Ziouv Yesu aac, yie baamz zuiz dorngc meih, kungx zoux dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh, cing-nzengc nyei Ziouv, meih za'gengh dingc zuiz. Tov Ziouv hnyouv ndaauv maiv dungx gaengh mienh. Tov Ziouv sortv guangc nzengc yie nyei zuiz, fiou nzengc yie nyei maengc. Tov Ziouv korv-lienh yie domh zuiz-mienh, zoux hnyouv ndaauv bun qangx duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv, duqv siang ziangh maengc yiem Ziouv Yesu Giduc, zoux maaih cing-nzengc, zoux waaic wuov deix mienh. Maiv dungx ceng ganh zoux nyei orqv sic, zoux zuiz nyei mienh maiv duqv kiv Tin-Hungh, maiv dungx hmangx piex Ziouv nyei zien leiz. Zoux orqv sic gorngv benx kuv nyei sic, kuv sic benx orqv sic. Gorngv muonz benx njang, gorngv njang benx muonz. Ziux im benx gaamh, ziux gaamh benx im, naaiv nyungc zoux orqv zoux zuiz nyei mienh gengh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Yie cuotv seix daaih, yie benx domh zuiz-mienh. Yie zieqv duqv yie ganh zoux nyei zuiz. Yie zoux nyei zuiz dorngc cing-nzengc nyei Ziouv. Yie nyiemv buangh yie zoux nyei orqv sic. Tov Ziouv korv-lienh guangc zuiz bun yie, Ziouv se ziepc zuoqv nyei. Giduc guangc mbuo nyei yietc zungv zuiz. Ninh nyei nziaamv fiou buoqc cing-nzengc daaih, laengz zingh Tin-Hungh korv-lienh zuiz-mienh, korv-lienh yie domh zuiz-mienh. Yie se zuiz-mienh, tov Ziouv njoux yie. Ziouv hiuv duqv yie, hiuv duqv nyungc-nyungc yiem maengc. Yie nyiemc yie zoux nyei yietc zungv zuiz. Tov Ziouv fiou yie benx cing-nzengc mienh. Laengz zingh Tin-Hungh hlo haic nyei en, weic Ziouv Yesu Giduc mbuo cingx duqv njoux. Mbuo duqv njoux weic Ziouv nyei domh en, maiv zeiz weic mbuo ganh zoux nyei sic. Sienx liuz Yesu duqv caux ninh juangc maengc ziangh, mbuo ziouc maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh zorqv ginv baamz jienv zuiz yangh hmuangx nyei jauv. Mbuo dauh maiv hiuv maiv buatc jiex Ziouv. Haaix dauh baamz zuiz se mienh naamh nyouz. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Haaix dauh sienx Ziouv Yesu Giduc, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei joux-joux waac. Haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Ziouv zoux ninh, ninh ziouc ei jienv zoux. Gorx yienh nyei maengc se caux Giduc juangc maengc ziangh. Loz-nyei maengc jiex benx siang-zeih daaih. Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo duqv Yesu guangc liuz mbuo nyei zuiz, fungx haih baamz jienv zuiz-mingh dorngx Ziouv. Duqv njoux nyei mienh ziangh ei Tin-Hungh nyei waac. Ziouv Yesu, yie nyei Ziouv, meih funx baamh mienh benx haaix nyungc cing jangx ninh? Yesu Giduc, funx seix zaangc mienh benx haaix nyungc cing njoux ninh? Njoux Ziouv daaih njoux zuiz-mienh, weic baamh mienh meih zuqc siouc kouv. Yiem ziepc nzaangc jaax ziangh liouh cuotv, weic baamh mienh meih daaih liuz nangh daaih. Zaangc Diex taaih meih zoux, hlo jiex maaih mbuoqc hlaang jiex maanc mbuo. Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Zaangc Diex, Ziouv ziux meih ganh nyei fangx zeiv zeiv baamh mienh, baamh mienh baamz zuiz, dorngx Tin-Hungh yaac leih go meih nyei njang-laangc. Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en, longc Yesu zuoqc mienh camv nzuonx. Ziouv bun mienh caux ninh horpc hnyouv, duqv jouh en weic Njoux Ziouv Yesu. Yesu nzaaux nzengc mienh nyei zuiz bun mbuo duqv cing-nzengc daaih. Sienx kaux Yesu Giduc, duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, weic Ziouv mbuo hingh mienh nyei hungh, weic Ziouv mbuo hingh jiex daaih nyei qangx. Yesu njoux zuiz-mienh nyei Ziouv, Yesu Giduc Njoux Ziouv. Hnangv mbuo maiv gaengh sienx Ziouv Yesu, mbuo sienx zien, mbuo sienx dorngx mienh, mbuo sienx zeiv daaih nyei ga'naaiv, maaih sienx zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ih zanc mbuo nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, guangc nqoi mienh, guangc nqoi waaic sic, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc, loz nyei jiex benx siang-ceix daaih. Ziouv nyei en liouh jiex daaih bun taux zuiz-mienh. Zinh ndaangc mbuo leih Tin-Hungh gengh gox, ih zanc mbuo kaux Giduc Yesu, Ziouv duqv ninh faaux Tin-Hungh zaangc Diex. Yie mbuo zunv gorngv Yesu se Giduc, ninh zeiz maanc muotc wuov dauh Ziouv, ninh zoux maanc mienh nyei Njoux Ziouv, ninh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ziouv nyei hnamv ih zanc bun taux mbuo baamh mienh, maiv dungx hnyouv ngaengc nqoi hnyouv guangc zuiz, daaih sienx Yesu, Ziouv duqv siang-maengc. Yietc liuz nyei maengc se sienx Yesu. Maiv lauh mbuo duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh. Yiem tin-dorngh gengh maaih baengh orn. Yiem tin-dorngh gengh maaih njang-laangc. Yiem tin-dorngh duqv buatc Yesu. Mbuo maaih Ging-Sou nor koi mingh wuov E^fe^so Sou da'2 zaang. E^fe^so Sou da'2 zaang ih hnoi mingh da'1 yiemc mingh taux da'10 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh orqc, mbuo duqv nangh daaih weic Giduc. Njoux en naaic hnangv nor, njoux en naaic mbuo duqv nangh daaih weic Giduc. Ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic mbuo dorngx daic mi'aqv. Mv baac dongh mbuo sienx Yesu Giduc orqc, weic Tin-Hungh njoux mbuo, njoux en naaic mbuo duqv nangh daaih weic Giduc, weic Yesu Giduc. E^fe^so Sou da'2 zaang da'1 yiemc mingh taux da'10 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv fai mbuo mangc jienv guaax faang linh duqv nyei. E^fe^so Sou da'2 zaang da'1 yiemc. Zinh ndaangc laaix meih mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac yaac baamz zuiz, meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Wuov zanc meih mbuo kungx gan baamh gen orqv haic nyei za'eix hnangv. Meih mbuo muangx gunv ndaamv-lungh wuov dauh, dongh ih zanc yiem maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh nyei hnyouv zoux gong wuov dauh mienh. Zinh ndaangc mbuo yietc zungv yiem wuov deix mienh mbu'ndongx kungx ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux, sueih ganh nyei sin, ganh nyei hnyouv oix zoux nyei ziouc zoux aqv. Weic naaiv ziux mbuo nyei fiem-fingx mbuo m'daaih hnangv wuov deix nor, zuqc Tin-Hungh nouz mbuo. Mv baac Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mienh yaac ndongc naaic hnamv mbuo. Maiv gunv mbuo laaix maiv muangx Tin-Hungh nyei waac dorngx daic mi'aqv, ninh bun mbuo caux Giduc nangh daaih ziangh jienv. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc nangh daaih, yaac caux ninh zueiz jienv wuov tin-dorngh. Tin-Hungh hnangv naaiv zoux weic nqa'haav gitv-gitv lungh ndiev ninh haih biux mengh ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc Giduc Yesu biux mengh ninh ndongc haaix hnamv mbuo. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux Tin-Hungh se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Se Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih, bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, weic yiem seix zaangc zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz ziangx oix mbuo zoux nyei kuv sic. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Zaangc Diex Ziouv, zinh ndaangc yie mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc, yie mbuo zueiz jienv naaiv mienh, yie mbuo haih jangx taux hnangv Baulo gorngv taux nor, zinh ndaangc yie mbuo mv gaengh sienx Ziouv ziangh hoc, yie mbuo gengh gan baamh gen orqv haic nyei za'eix. Yie mbuo zuqc gunv ndaamv-lungh wuov dauh mienv nduov. Yie mbuo kungx ei yie mbuo ganh hnyouv hanc zoux, sueih yie mbuo ganh nyei sin, sueih yie mbuo ganh hnyouv zoux dongh yie mbuo oix zoux nyei. Mv baac laengz zingh Yesu Giduc, laengz zingh njoux en, Ziouv za'gengh korv-lienh haic yie mbuo. Weic meih nyei en, meih njoux yie mbuo, bun yie mbuo sienx kaux Yesu Giduc, bun yie mbuo duqv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, weic bun yie mbuo haih zoux kuv sic, haih zoux sic ei jienv Ziouv nyei waac Ging-Sou, weic zuqc naaiv se kuv sic. Yie mbuo gengh laengz zingh hlo haic nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh jangx taux Ziouv nyei en. Mv daan gorngv yiem yie mbuo mouz laanh mienh duqv njoux nyei gorqv-zeqc maengc, yie mbuo haih gorngv taux, haih nzamc taux, haih jangx taux Ziouv hnangv nor njoux yie mbuo zinh ndaangc. Ih zanc Ziouv hnangv nor zoux gong yiem mbuo nyei maengc, liuz nqa'haav hingv Ziouv hnangv nor dorh yie mbuo caux Ziouv yietc liuz yiem. Yie mbuo ganh nyei gorqv-zeqc maengc yie mbuo haih hnangv nor nyei, mv baac domh zuangx, Zaangc Diex, yaac jangx taux yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh bun yie mbuo gapv zunv yiem naaiv duqv juangc jienv buoqc zaangc ceng Ziouv, taaih Ziouv nyei mbuox duqv 25 hnyangx, Zaangc Diex. Naaiv gengh meih nyei en hnangv, Zaangc Diex. Yie mbuo buatc meih nyei buoz goux jienv yie mbuo. Yie mbuo buatc meih nyei buoz ken jienv yie mbuo. Yie mbuo buatc meih nyei buoz dorh jienv yie mbuo, Zaangc Diex. Yie mbuo yaac buatc meih nyei en nzie jienv yie mbuo, Zaangc Diex. Laengz zingh meih nyei en-zingh, Zaangc Diex, bun yie mbuo zanc-zanc jangx jienv weic Yesu Giduc yie mbuo duqv nangh daaih, weic Yesu Giduc yie mbuo duqv njoux, weic Yesu Giduc zoux nyei gong yie mbuo duqv Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun taux yie mbuo. Yie mbuo mouz laanh zueiz jienv naaiv mienh, weic yie mbuo sienx kaux Yesu Giduc yie mbuo gengh butv tin-dorngh nyei zoih, Zaangc Diex. Laengz zingh meih nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem naaiv E^fe^so Sou 2 zaang 1 yiemc mingh taux 10 yiemc, Baulo ninh porv mengh orqc, hnangv haaix nor duqv njoux, duqv zipv njoux en liuz mbuo hnangv haaix nor haih benx buonc Yesu Giduc nyei sin, benx jiu-baang. Yiem naaiv Baulo bun mbuo sienx Yesu nyei mienh buatc cing gorngv zinh ndaangc nyei maengc. Naaiv mv zeiz gorngv taux mv gaengh sienx nyei mienh, gorngv taux sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc jangx jienv zinh ndaangc nyei maengc dongh mbuo mv gaengh sienx Yesu nyei, ih zanc nyei maengc, liemh mbuo yaac zuqc jangx jienv gorngv nqa'haav hingv nyei maengc naaic hnangv haaix nor. Baulo gorngv taux njoux en jiez gorn, yiem dongh cor Tin-Hungh mv gaengh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih benx ninh nyei naamh nyouz, bun mbuo duqv, mv daaih gorngv buatc Yesu Giduc zoux nyei gong, ninh nyei qaqv, ninh nyei njoux en yiem mbuo nyei maengc. Naaiv deix 10 yiemc Ging-Sou orqc, Baulo bun mbuo buatc cing nyei Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux mbuo. Weic haaix nyungc Tin-Hungh njoux mbuo? Njoux en zoux haaix nyungc Tin-Hungh njoux mbuo? Tin-Hungh njoux mbuo bun mbuo buatc cing nyei gorngv weic haaix nyungc orqc? Bun mbuo buatc jiex daaih nyei, buatc ih zanc nyei maengc, buatc nqa'haav nyei maengc. Yiem naaiv Baulo gorngv taux juqv nyungc taux njoux en orqc. Njoux en naaic Tin-Hungh zoux haaix nyungc njoux? Mv joux waac, Tin-Hungh njoux mbuo yiem zuiz cuotv daaih. Njoux en orqc, weic haaix nyungc orqc? Mv daaih njoux en naaic mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh hnamv mbuo. Mv zeiz gorngv mbuo zic duqv, bietv duqv, mv baac mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh hnamv mbuo. Njoux en naaic mbuo duqv njoux weic bun mbuo duqv ziangh maengc, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Njoux en naaic mbuo duqv njoux naaic weic bun mbuo maaih mouz deic nyei, mbuo zuqc ziangh hnangv Yesu nor ziangh. Njoux en mouz deic yaac fih hnangv nyei orqc, mbuo mv daaih gorngv mbuo duqv njoux naaic weic sienx kaux Tin-Hungh. Sienx fim mv baac mbuo ganh mv haih maaih, oix zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih sienx fim. Mbuo duqv njoux naaic bun mbuo haih zoux kuv sic. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh liuz daaih ziangx mi'aqv, mbuo duqv mingh tin-dorngh lorqc. Mv zeiz, Tin-Hungh njoux mbuo daaih bun mbuo zoux kuv sic. Hnangv naaic ih hnoi mbuo mangc yietc yiemc yietc yiemc mbuo mangc jienv mingh, mv baac mbuo mangc yietc douc yietc douc nyei. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc orqc, Tin-Hungh njoux mbuo yiem zuiz cuotv daaih. Naaiv se gorngv taux zinh ndaangc orqc. Zinh ndaangc naaic mbuo yiem zuiz buoz-ndiev, Mbuo zoux zuiz nyei nouh, mv baac Tin-Hungh njoux mbuo yiem zuiz cuotv daaih. Yiem naaiv orqc, E^fe^so Sou 2 zaang 1 yiemc mingh taux 3 yiemc, ninh gorngv zinh ndaangc mbuo jangx jienv, naaiv gorngv taux mbuo mouz laanh mienh nyei, zinh ndaangc laaix meih mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac baamz zuiz, meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Wuov zanc meih mbuo kungx gan baamh gen orqv haic nyei za'eix hnangv. Meih mbuo muangx gunv ndaamv-lungh wuov dauh, dongh ih zanc yiem maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh nyei hnyouv zoux gong wuov dauh. Ninh gorngv jienv mengh oc, ih zanc gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh orqc, mienv daaih yiem mbuo hnyouv zoux gong nyei. Zinh ndaangc mbuo yietc zungv yiem wuov deix mienh mbu'ndongx kungx ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux, sueih ganh nyei sin zoux, ganh nyei hnyouv oix zoux haaix nyungc zoux aqv. Weic naaiv ziux mbuo nyei fiem-fingx mbuo daaih hnangv wuov deix nor, zuqc Tin-Hungh nouz mbuo, zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, nouz naaic dingc zuiz orqc. Njoux en se Tin-Hungh njoux mbuo yiem zuiz cuotv daaih. Njoux en naaic hnangv nor, Tin-Hungh njoux mbuo yiem zuiz cuotv daaih. Naaiv se mbuo nyei zinh ndaangc nyei maengc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh orqc, weic zuqc zinh ndaangc nyei maengc naaic Tin-Hungh njoux mbuo yiem zuiz cuotv daaih. Zinh ndaangc orqc, mbuo hnangv ninh gorngv nor, dongh mbuo mv gaengh sienx Yesu ziangh hoc, dongh mbuo mv maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nyei ziangh hoc, dongh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac baamz zuiz nyei ziangh hoc, mv deix yietc zungv ndaangc mbuo sienx Yesu nyei mienh. Se gorngv ih zanc norm ziangh hoc orqc, mv deix juoqc setv, mv deix fiem-fingx gorngv taux mbuo nyei maengc nor, mbuo zuqc zaah zuqc kauv taux mbuo nyei maengc, weic zuqc mv deix maengc naaiv zinh ndaangc dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo zoux hnangv naaiv zoux. Mv deix buo yiemc Ging-Sou buatc cing jiex, gorngv taux cing jiex, mengh jiex, gorngv taux baamh mienh se zuiz-mienh, cuotv liuz Yesu Giduc njoux ninh mbuo, ninh mbuo daaih benx zuiz-mienh, ninh mbuo daaih yiem zuiz buoz-ndiev, ninh mbuo daaih zoux guei baamh gen, hnamv baamh gen. Mv daaih gorngv hnangv nor, zuqc mienv gunv jienv ninh mbuo. Zuiz jaax-zinh naaic se bun mbuo zuqc daic orqc. Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc, weic zuqc baamh mienh cuotv seix daaih benx zuiz-mienh. Zuiz-mienh se daaih zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Baamh mienh mv zeiz gorngv maaih deix mienh gorngv, O, mv deix mienh zoux zuiz liuz benx zuiz-mienh, mv zeiz orqc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo benx zuiz-mienh, mbuo se daaih zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Cuotv liuz Yesu, mouz laanh mienh cuotv seix daaih maaih zuiz nyei fiem-fingx, maaih zuiz nyei juoqc setv. Mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Baamz zuiz nyei mienh aqv, Ging-Sou ninh gorngv se dorngx daic mi'aqv. Ndaangc mbuo duqv njoux naaic, mbuo se dorngx daic mi'aqv, weic zuqc mbuo leih Tin-Hungh. Daic se leih, mbuo buatc daic naaic leih aqv, mbuo buatc nyei orqc, sin leih mbuo nyei qiex. Mbuo buatc taux leih naaic hnangv nor, zuiz bun mbuo caux Tin-Hungh, zuiz bun mbuo caux cing-nzengc Tin-Hungh naaic maaih leih dorngx daic naaic hnangv nor. Bun mbuo mangc taux naaic ninh gorngv zinh ndaangc mv daan gorngv daic taux lingh wuonh nyei jauv hnangv. Baulo nyei mouz deic se mv zeiz gorngv taux gorngv naaiv ninh gorngv taux mv sienx Tin-Hungh mienh. Ninh mv zeiz gorngv taux gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh, mv baac mv zeiz gorngv ih zanc ninh gorngv taux sienx Tin-Hungh mienh, mv baac ninh gorngv taux sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc jangx jienv zinh ndaangc meih mbuo hnangv naaiv nor ziangh, hnangv naaiv nor zoux. Ih zanc mbuo mv horpc zuqc hnangv nor ziangh, mv horpc zuqc hnangv nor zoux. Ndaangc sienx Yesu nyei maengc naaic buatc duqv cing nyei. Ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, mbuo kungx gan baamh gen, kungx gan baamh gen orqv haic nyei za'eix. Mbuo da'yietv nyungc, mbuo mv daan hnangv, mbuo buatc baamh gen zoux waaic nyei sic, orqv nyei za'eix, mbuo zuotc jienv ninh mbuo zoux. Muangx gunv ndaamv-lungh wuov dauh mienv, mbuo mv daan gorngv bun mienv gunv, mv baac muangx mienv nyei za'eix. Liemh mbuo yaac kungx ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux, sueih mbuo ganh nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo mv haih gunv duqv mbuo ganh. Weic zuqc sienx Yesu mienh naaic maaih Singx Lingh yiem hnyouv. Singx Lingh ziangh nyei biouv naaic haih gunv duqv ganh. Mv baac se gorngv mbuo mv haih gunv duqv ganh nor orqc, maaih eix leiz maaih bun cing gorngv naaic mv maaih Singx Lingh gunv, mv maaih Tin-Hungh Singx Lingh yiem hnyouv gunv jienv mbuo nyei maengc. Wuov nzunc hnoi naaic sueih ganh nyei sin, sueih ganh nyei hnyouv, oix zoux haaix nyungc yaac zoux. Sienx Yesu mienh mv zeiz gorngv mbuo oix zoux haaix nyungc yaac zoux, ei mbuo ganh nyei hnyouv. Maaih mienh taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, ninh mv hiuv duqv gorngv naaiv bungx nqoi deic-bung oc. Bungx nqoi bun mbuo zoux kuv sic, mv zeiz gorngv haaix nyungc oix zoux haaix nyungc sueih binc mbuo zoux. Sienx Yesu mienh gauh fai lorqc, se gorngv Tin-Hungh bungx nqoi mbuo, mbuo hiuv duqv zien leiz duqv bungx nqoi. Mbuo mv zeiz sueih mbuo ganh sin, mbuo hnyouv oix zoux haaix nyungc oix zoux. Mv baac mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Mienh mv zeiz benx gorngv-baeqc nyei mienh weic zuqc ninh mbuo gorngv-baeqc. Ninh mbuo gorngv-baeqc weic zuqc ninh mbuo benx gorngv-baeqc nyei mienh. Mienh mv zeiz zoux janx-zaqc weic zuqc ninh mbuo nimc. Ninh mbuo nimc weic zuqc ninh mbuo zoux janx-zaqc mienh. Zuiz nyei juoqc setv yiem ninh mbuo maengc bun ninh mbuo zoux zuiz. Nyungc-nyungc zuiz se fih hnangv nyei. Baamh mienh zoux zuiz-mienh. Mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo cingx daaih zoux zuiz. Mv zeiz zoux liuz zuiz benx zuiz-mienh. M'deix mienh mv zeiz gorngv ninh mbuo zoux zaqc liuz benx janx-zaqc, weic zuqc ninh mbuo m'daaih maaih zuiz nyei fiem-fingx, zuiz ziouc setv, ninh mbuo benx janx-zaqc, ninh mbuo se nimc. Cuotv liuz duqv Yesu njoux ninh mbuo, mouz laanh zuiz-mienh oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, duqv Tin-Hungh nouz. Ninh gorngv mbuo zuqc Tin-Hungh nouz aqv. Nouz naaic dingc zuiz orqc. Baamh mienh sin zaangc haih ziangh jienv nyei, mv baac lingh wuonh naaic dorngx daic weic baamz zuiz. Zuiz se orqc, mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh gorngv zuiz se mv muangx Tin-Hungh waac. Zuiz se gan baamh gen orqv haic nyei za'eix. Zuiz se muangx mienv nduov ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh. Zuiz se ei ganh nyei hnyouv zoux. Zuiz se sin caux hnyouv zoux nyei sic. Ei mv deix buo yiemc Ging-Sou mbuo buatc taux naaic nqaengc gorngv fungc aqv. Yesu mienh mbuo zuqc jangx jienv orqc, Tin-Hungh njoux mbuo yiem zuiz cuotv daaih. Jangx jienv orqc, mbuo zinh ndaangc nyei maengc, zinh ndaangc mv gaengh duqv Tin-Hungh njoux mbuo nyei maengc, mbuo hnangv nor ziangh. Weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh mbuo, ninh njoux mbuo. Se gorngv Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih, mbuo zuqc ziangh mbuo nyei maengc hnangv mbuo duqv njoux nyei mienh. Weic naaiv yie gorngv maac nyei gorngv, se gorngv cing-nzengc nyei Tin-Hungh njoux meih daaih nor, meih oix zuqc zoux cing-nzengc. Mbuo mv haih gorngv cing-nzengc nyei Tin-Hungh, Yesu Giduc, njoux mbuo daaih, mv baac mbuo corc baamz jienv zuiz mingh yiem mbuo nyei maengc. Naaic mbuo mv gaengh duqv hiuv duqv dongh cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh. Da'feix yiemc orqc, ninh gorngv, da'nyeic nyungc, Tin-Hungh njoux mbuo weic ninh hnamv mbuo. Da'yietv orqc, Tin-Hungh njoux mbuo yiem zuiz cuotv daaih. Da'nyeic orqc, Tin-Hungh njoux mbuo weic ninh hnamv, weic ninh hnamv mbuo. Da'feix yiemc, E^fe^so Sou da'2 zaang da'4 yiemc, mv baac Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mienh, yaac ndongc naaic hnamv mbuo. Ndongc haaix? Ndongc naaiv orqc, yiem ziepc nzaangc jaax ding jienv, ndongc naaiv hnamv mbuo, ndongc naaic hnamv mbuo. Tin-Hungh njoux zuiz-mienh yiem zuiz nyei buoz-ndiev, weic ninh korv-lienh mbuo, weic ninh hnamv mbuo. Njoux en nyei gorn se Tin-Hungh. Ninh njoux mbuo weic ninh hnamv mbuo. Hnamv se Tin-Hungh nyei juoqc setv fiem-fingx. Tin-Hungh se hnamv nyei gorn orqc. Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang da'8 yiemc. Njoux en se weic Tin-Hungh nyei njang-laangc, weic Tin-Hungh nyei qaqv, weic biux mengh tongv taux ninh nyei hnamv. Tin-Hungh njoux mbuo naaic orqc, njoux mbuo yiem zuiz cuotv daaih naaic, bun cing buatc nqaengc jiex naaic Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo. Weic Tin-Hungh korv-lienh, ninh mv bun mbuo duqv dongh mbuo zic duqv duqv nyei. Mbuo mouz laanh mienh zic duqv ndortv dekc nyuoqc. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh mbuo orqc, ninh mv bun mbuo zuqc ndortv dekc nyuoqc, weic bun mbuo haih sienx kaux ninh, heuc mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh. Weic ninh nyei en mbuo duqv dongh mbuo mv zic duqv duqv nyei tin-dorngh. Mbuo naaic zic duqv dekc nyuoqc orqc. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh bun mbuo duqv tin-dorngh. Weic Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, Ziouv nyei korv-lienh, Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv dongh dangh biux cuotv daaih. Se gorngv mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei korv-lienh, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, buo nyungc dongh dangh nqaengc jiex aengx cuotv daaih, mbuo mangc Yesu yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu yiem ziepc nzaangc jaax bun mbuo buatc taux dongh dangh biux mengh taux ninh nyei korv-lienh. Ninh zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax bun mbuo haih duqv ziangh jienv, bun mbuo mv zuqc ndortv dekc nyuoqc. Ninh nyei en nzie jienv mbuo. Ninh daic liuz nangh daaih. Weic naaic benx kuv fienx weic mbuo sienx kaux ninh zoux nyei gong, mbuo haih duqv caux ninh yiem. Yiem ziepc nzaangc jaax Yesu zuqc daic biux mengh Tin-Hungh nouz haic zuiz, yaac biux mengh Tin-Hungh hnamv haic zuiz-mienh. Dongh dangh aac, yiem ziepc nzaangc jaax naaic mbuo buatc ziex nyungc nyei. Mbuo mv daan gorngv buatc Tin-Hungh en, buatc Tin-Hungh hnamv, buatc Tin-Hungh korv-lienh. Mbuo yaac yiem ziepc nzaangc jaax mbuo yaac buatc taux Tin-Hungh ndongc haaix nouz zuiz. Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax, Zaangc Diex zungv huin ninh nyei hmien, weic zuqc ninh ndaam baamh mienh nyei zuiz, bun cing gorngv Tin-Hungh, mbuo buatc taux ninh nouz haic zuiz. Ninh oix zuqc dingc zuiz weic zuqc cing-nzengc Tin-Hungh. Mbuo yaac buatc dongh dangh orqc, ninh gengh hnamv gorx zuiz-mienh, ninh daic. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, wuov dauh mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx kaux, sienx ei. Mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv caux en, ninh sung buoz. Benx hnangv mbuo mienh nyei, yietc sung buoz daaih fih hnangv nyei, ninh hnamv ninh en naaic hnangv yietc sung buoz nor, bun mbuo mangc taux nqaengc nyei, dongh dangh nyei. En se Tin-Hungh biux mengh ninh nyei hnamv. Mbuo buatc cing nyei oc, buatc cing jiex Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv taux mbuo zuiz-mienh yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh siev ninh nyei maengc weic mbuo. Mv baac Tin-Hungh za'gengh korv-lienh mbuo. Ninh hnamv mbuo, ndongc haaix hnamv oc, ndongc naaic hnamv, hnamv gorx siev ninh nyei maengc. Yiem wuov E^fe^so Sou 2 zaang 5 yiemc, Tin-Hungh njoux mbuo weic bun mbuo duqv ziangh maengc, duqv yietc liuz nyei maengc. Maiv gunv mbuo laaix maiv muangx Tin-Hungh nyei waac dorngx daic mi'aqv, ninh bun mbuo caux Giduc nangh daaih ziangh jienv. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh se daic mi'aqv. Ei Ging-Sou gorngv oc, lingh wuonh daic leih Tin-Hungh nyei njang-laangc nyei mienh hnangv haaix nor haih nangh daaih? Mbuo hnangv haaix nor haih caux Giduc nangh daaih? Mbuo hnangv haaix nor caux ninh juangc maengc ziangx oc? Duqv Tin-Hungh njoux, fai gorngv Janx nyei waac gorngv duqv fingv jiez daaih. Mbuo naaic lingh wuonh daic mi'aqv. Mbuo zuqc Tin-Hungh fingv jiez daaih, duqv nangh daaih, siang-yungz jiez daaih nyei mienh, fai gorngv duqv Singx Lingh fingv, fai gorngv duqv Singx Lingh bun mbuo aengx nangh daaih. Mbuo jangx taux Yesu gorngv mbuox Ni^ko^nde^matv oc, ninh gorngv, meih oix zuqc siang-yungz jiez daaih. Singx Lingh oix zuqc bun meih haih fingv jiez daaih, nyie jiez daaih. Hnangv Yesu bun daic mingh nyei mienh. Dongh joux waac naaiv, yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih buo laanh mienh. Maaih buo laanh mienh dongh Yesu heuc ninh mbuo nangh daaih. Gorngv mbuo zuqc siang-yungz jiez daaih, gorngv bun mbuo zuqc fingv jiez daaih naaic hnangv nor. Mbuo jangx duqv maaih dauh auv-guaav nyei dorn, maaih dauh Jairus nyei sieqv, aengx caux Laa^saa^latv oc. Buo dauh, maaih dauh mienh gox mienh, maaih dauh mienh lunx mienh, maaih dauh fu'jueiv sieqv. Buo dauh oc, duqv Tin-Hungh heuc ninh mbuo nangh daaih, m'daaih dongh joux waac. Mbuo hnangv haaix duqv nangh daaih? Mbuo zuqc bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh fingv mbuo nyie daaih. Tin-Hungh nyei waac oc, Tin-Hungh Singx Lingh longc ninh nyei waac Ging-Sou, hnangv Hipv^lu Sou 4 zaang 12 yiemc nor, Tin-Hungh nyei waac naaic nangh nyei, nangh nyei nzopv taux mbuo nyei mbungv-fim mbungv-daaux dorh ndo jiex nyei dorngx. Tin-Hungh longc ninh nyei waac hnangv Baulo gorngv, yie mv nyaiv kuv fienx, weic zuqc kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv haih njoux yietc zungv mienh. Zuiz-mienh haiz kuv fienx. Zuiz-mienh duqv haiz kuv fienx. Kuv fienx nyei domh qaqv njoux zuiz-mienh, bun ninh mbuo nyei lingh wuonh nangh daaih, bun ninh mbuo fingv jiez daaih, bun ninh mbuo duqv ziangh jienv. Baulo oix E^fe^so jiu-baang nyei mienh jangx jienv Tin-Hungh maaih qaqv maaih hatc maaz njoux ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv caux Giduc juangc maengc ziangh. Bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en, mv zeiz weic ninh mbuo zoux daaih, mv zeiz weic ninh mbuo zoux haaix nyungc nyei. Yiem wuov E^fe^so Sou 2 zaang 6 yiemc mingh taux 7 yiemc, Tin-Hungh njoux mbuo naaic maaih mouz deic nyei. Ninh mv zeiz gorngv la'guaih njoux mbuo hnangv. Tin-Hungh njoux mbuo naaic oix mbuo maaih nyungc nyei. Tin-Hungh bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc nangh daaih, yaac caux ninh zueiz jienv wuov tin-dorngh. Tin-Hungh hnangv naaiv zoux weic nqa'haav gitv-gitv lungh ndiev ninh haih biux mengh, mengh hlo, ninh biux mengh ninh hlo haic nyei en. Biux mengh ninh nyei en oc, dongh ninh longc Giduc Yesu biux mengh ninh ndongc haaix hnamv mbuo. Tin-Hungh njoux zuiz-mienh, fai gorngv njoux en se maaih mouz deic nyei. Maaih mouz deic bun taux Tin-Hungh, yaac maaih mouz deic bun taux zuiz-mienh. Tin-Hungh ninh zuoqc mbuo, njoux mbuo, mv daan kungx oix njoux mbuo cuotv deic nyuoqc. Maaih deix mienh gorngv, Yie sienx Yesu, gan jienv mienh gorngv liuz mv deix waac, yie mv zuqc mingh ndortv deic nyuoqc aqv. Naaic ziangx mi'aqv fai orqc? Naaic mv zeiz mouz deic. Tin-Hungh zuoqc mbuo, njoux mbuo, mv daan gorngv kungx njoux mbuo cuotv deic nyuoqc hnangv, mv baac weic biux mengh ninh nyei hlo haic nyei en, biux mengh ninh ndongc haaix hnamv ninh zeix daaih nyei mienh. Njoux en nyei yietc nyungc mouz deic se bun mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, juangc maengc nangh daaih, yaac caux ninh zueiz jienv wuov tin-dorngh. Tin-Hungh mv daan gorngv njoux mbuo yiem deic nyuoqc hnangv, Tin-Hungh oix dorh mbuo caux ninh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Tin-Hungh njoux mbuo weic bun mbuo duqv ziangh maengc, duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu ninh gorngv, Yie daaih weic oix bun meih mbuo duqv ziangh maengc, duqv buangv nyei maengc yiem naaiv baamh gen, yaac duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Tin-Hungh hnangv naaiv zoux weic nqa'haav gitv-gitv lungh ndiev haih hinc haih biux mengh ninh nyei en. Nqa'haav hingv mienh haih hnamv taux hnangv Laauc Yaangh Sou da'7 zaang da'9 yiemc mingh taux 12 yiemc ninh gorngv, mienh camv haic yiem wuov tin-dorngh. Maaih mienh, ninh gorngv maiv maaih haaix dauh haih saauv duqv zienx. Ninh mbuo yiem maanc guoqv, maanc fingx, maanc nyungc mienh, maanc nyungc waac daaih souv jienv hungh nyei weic ba'gi yungh dorn nyei nza'hmien, yiem jienv Yesu nza'hmien yiem wuov tin-dorngh. Ninh mbuo zuqv jienv lui-ndaauv baeqc nyei buoz yaac nanv jienv daauh normh, yaac heuc qiex mbui nyei gorngv, Njoux en yiem yie mbuo nyei Tin-Hungh, dongh zueiz jienv hungh weic wuov dauh caux naaiv dauh ba'gi yungh dorn daaih. Yietc zuangx fin-mienh souv weih gormx hungh weic caux mienh gox caux wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv caux puoqv njiec ndau baaix Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Aamen. Ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo nyei Tin-Hungh yietc liuz maaih njang-laangc, maaih cong-mengh, maaih mengh hoc, maaih lingc, maaih qaqv taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Mbuo buatc nyei saah? Mbuo buatc mv dienv fangx taux tin-dorngh hnangv haaix nor nyei oc. Zoux haaix nyungc Tin-Hungh njoux mbuo? Tin-Hungh njoux mbuo maaih mouz deic weic bun mbuo oc, mv daan nyei naaiv seix zaangc haih zaangc ninh. Ninh zeix mbuo daaih yiem tin-dorngh, maanc guoqv mienh, maanc fingx mienh, maanc nyungc mienh, maanc nyungc waac souv jienv ba'gi yungh dorn nyei nza'hmien, souv jienv Yesu nza'hmien, ceng taaih ninh, weic zuqc ninh zic duqv, weic zuqc ninh puix duqv ceng, puix duqv taaih. Ninh njoux mbuo naaic hnangv nor, maaih njoux nyei mouz deic nyei. Weic naaiv mbuo mv haih gorngv yiem naaiv seix zaangc mbuo sienx Yesu mienh, o, mbuo sienx, oix sienx Yesu lorqc, mv baac mv oix mingh ceng Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo yiem tin-dorngh naaic, maanc gouv maanc doic yiem tin-dorngh mbuo ceng ninh, mbuo baaix ninh. Mbuo mangc oc, 24 dauh mienh oc, mbuo buatc taux mv daan gorngv fin-mienh, mv daan gorngv wuov deix mienh gox, mv daan gorngv wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv, yietc zungv puoqv njiec baaix Yesu Giduc. Mbuo taux tin-dorngh nor, mbuo mv daan gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en zingh nqaengc gorx, laengz zingh Tin-Hungh, meih njoux yie, meih zuoqc yie, meih mv daan gorngv hnangv, meih bun yie duqv taux naaiv daaih. Mbuo gengh hnamv zaaic tin-dorngh nyei en. Mbuo doqc mv dien taux Laauc Yaangh Sou 21 zaang, mbuo buatc mv dien yiem tin-dorngh mv maaih naaiv. Mv maaih mun, mv maaih ngorc, mv maaih zuiz, mv maaih orqv nyei sic, mv maaih waaic sic. Mbuo hnamv gaax norm dorngx nor, mbuo hnamv gaax maaih norm dorngx dongh mv maaih naaic nyei dorngx, ndongc haaix njien-youh orn-lorqc, mv zuqc daic, mv zuqc nyanc, mv zuqc ngorc. Hnamv zaaic oc. E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc taux da'9 yiemc, Tin-Hungh njoux mbuo weic ninh nyei en, weic mbuo sienx kaux ninh. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei. Sienx fim mv baac mv zeiz mbuo ganh nyei. Mbuo haih sienx kaux Tin-Hungh naaic, mv zeiz gorngv yie maaih sienx fim daaih yie haih sienx Tin-Hungh. Sienx fim mv baac Tin-Hungh ganh bun mbuo daaih, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Ninh gorngv jienv oc, mbuo haih sienx kaux Tin-Hungh mv baac naaic Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun taux mbuo hnangv. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic. Weic naaiv, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Tin-Hungh njoux mbuo weic ninh nyei en. Mbuo hnangv nor dau, weic zuqc mbuo zieqv duqv naaiv nor mbuo hnangv nor dau, mbuo oix zuqc sienx kaux Yesu. Sienx mv baac mv zeiz gorngv mbuo ganh zoux nyei. Hnangv yie gorngv lorqc, mbuo haih sienx Yesu mv baac mv zeiz mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei zingh nyeic. Naaiv mv kangx naaiv yie buatc siang nyei bun taux nyei maengc oc. Mbuo haih sienx kaux Tin-Hungh mv baac naaic Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei zingh nyeic. Sienx fim mv baac Tin-Hungh bun mbuo maaih daaih. Mbuo ganh zungv mv maaih sienx fim, mbuo hnangv haih sienx. Weic naaiv sai-gorx mbuo gorngv, Ziouv aah! Tov meih tipv sienx fim. Ninh mbuo mv tov diuh nyungc. Ninh mbuo tov Yesu Giduc tipv sienx fim bun ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih sienx fim haih sienx. Mbuo nyei sienx fim se Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun taux mbuo. Weic naaiv mbuo maaih sienx fim sienx kaux Tin-Hungh, mbuo zuqc laengz zingh naaic ninh nyei zingh nyeic bun taux mbuo. Mbuo zuiz-mienh, mbuo mv maaih qaqv, mbuo mv maaih sienx fim, yiem ganh nyei haih sienx kaux Tin-Hungh. Cuotv liuz Tin-Hungh ceix bun mbuo haih sienx ninh, haih maaih sienx fim sienx kaux ninh. Hnangv naaic mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en. Mbuo haih sienx kaux ninh weic Tin-Hungh nyei en. Mbuo zuiz-mienh, mouz laanh mienh mbuo zieqv duqv naaic. Baulo gorngv mengh nyei oc, sienx fim mv baac Tin-Hungh ceix bun daaih. Sienx fim mv baac Tin-Hungh ceix bun mbuo daaih. Weic naaiv mbuo mv haih taux haih ceng taux daaih gorngv, O, dauh mienh maaih sienx fim fai dauh mienh sienx fim. Zorqv ninh maaih oc, Tin-Hungh bun ninh daaih, gengh laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, dongh mbuo mv zic duqv duqv nyei zingh nyeic en naaic hnangv nor oc. Hnangv naaic sienx fim mv baac Tin-Hungh ceix nyei en. Corc mbuo doqc Ging-Sou nor, Da'nyeic Bide Sou 1 zaang 2 yiemc, Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 29 yiemc, Gong-Zoh Sou 3 zaang 16 yiemc, biux mengh gorngv sienx fim mv baac Tin-Hungh ceix nyei en. En naaic dongh mbuo duqv, dongh mbuo mv zic duqv duqv nyei. Mouz laanh pou-tong mienh, mbuo ziangh mbuo nyei maengc mbuo sienx nyungc nyei oc. Sienx naaic mbuo maaih nyungc sienx nyei. Maaih mienh mv gunv ninh mbuo ndongc haaix baac mienh maaih deix sienx nyei. Nyungc zeiv oc, mbuo koi wuom hopv. Mbuo koi wuom hopv oc, mbuo zuqc sienx gorngv naaic wuom nzengc nyei, naaic janx mv dorh gaeng dapv fai janx mv dorh baengc dapv naaic siang-wuom oc, mbuo niouv haaix datv daaih nor mbuo hiuv duqv naaic siang-wuom, mbuo zuqc sienx naaic nyei. Corc mbuo niouv jienv cie jiex jouh oc, ndorm mbuo maaih deix jiex jouh oc, mbuo jiex jouh mbuo zuqc sienx gorngv, orv, mv deix ndiouh naaiv wuonv nyei, ninh mv mbaang. Yie jiex jouh naaic hnangv nor, mbuo zuqc maaih, zoqc zoqc mbuo zuqc maaih mv dien sienx fim nyei. Se gorngv mbuo dorh nyaanh mingh dapv nyaanh biauv fai nyaanh lamz fai oc, mbuo zuqc maaih dien sienx fim gorngv, ov, siou nyaanh nyei mienh nunv nimc mbuo nyaanh, norm dorngx siou duqv longx nyei, mv maaih jaax-zaqc haih daaih nimc. Mbuo zuqc maaih mv dien sienx fim nyei. Mbuo bieqc cie, mbuo yaac haih gorngv, mbuo yaac zuqc maaih mv dien sienx fim. Mbuo gorngv, ov, yie niouv jienv cie mingh ih ndorm daaih cie mv waaic yie wuov jauv lorqc. Mbuo maaih mv dien sienx fim nyei. Mbuo nyei maengc naaic mbuo buangv nzengc sienx fai oc, sienx nyei fai, mbuo zuqc sienx nyei jauv oc. Mbuo yiem mbuo maengc naaic mbuo zanc-zanc zuqc sienx nyei. Mbuo ih ndorm mbuo bieqc naaiv oc, mbuo zuqc sienx gorngv, norm doh yie zueiz jienv ninh haih bouh duqv yie nyei, ninh mv mbaang. Mbuo zuqc sienx naaic nyei. Mv baac sienx kaux Yesu zoux ziangx nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, zoux haaix nyungc mbuo buatc oc, maaih mienh aqc duqv sienx gorngv. Mbuo buatc pou-tong nyei sic mienh zanc-zanc sienx nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv duqv mengh gorngv, gorngv taux Yesu zoux nyei gong, Yesu daic liuz nangh daaih. Sienx Yesu mienh, mbuo sienx Yesu doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx, ninh mv lauh aengx daaih dorh mbuo. Mbuo nyei sienx fim naaic se Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Mbuo zuqc sienx naaic nyei. Maaih mienh gorngv sienx Tin-Hungh, mbuo zungv mv sienx. Mbuo duqv gengh maaih nyei fai? Ging-Sou gorngv jienv mengh gorngv mbuo zungv mv sienx. Mv baac dieh nyungc pou-tong sic zanc-zanc yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo zanc-zanc zuqc sienx nyei. Mienh duqv njoux se mv zeiz kaux ganh zoux nyei sic. Weic naaiv duqv njoux nyei mienh mv haih bungx waac-maux, gorngv ninh mbuo, Ov, yie mbuo maaih buonc zoux, yie mbuo zoux longx daaih Tin-Hungh daaih njoux yie mbuo fai? Fai naaic mbuo mv haih hnangv naaiv gorngv, weic zuqc njoux en nyei gong naaic Tin-Hungh zoux ziangx mi'aqv. Mbuo mv maaih buonc gorngv taux njoux en nyei gong. Gorngv ninh mbuo maaih buonc yiem Tin-Hungh njoux ninh mbuo nyei gong naaic, mv zeiz. Weic zuqc njoux en nyei gong naaic zoux ziangx yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu zoux ziangx mi'aqv, mbuo mv maaih buonc. Naaiv se Yesu zoux ziangx nyei gong weic mbuo. Mbuo mv haih aengx jaa haaix nyungc taux mbuo nyei njoux en. Yesu zoux ziangx njoux en nyei gong oc, nduqc nyungc mbuo haih zoux naaic, mbuo zipv, mbuo zieqv duqv, mbuo sienx, ninh zoux weic mbuo. Naaic sienx kaux Tin-Hungh naaic hnangv nor. E^fe^so Sou 2 zaang 10 yiemc gorngv, se Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih. Haaix dauh zeix mbuo daaih oc? Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Ninh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih, bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, weic yiem seix zaangc zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz ziangx oix mbuo zoux nyei kuv sic. Mv zeiz gorngv mbuo sienx ninh zoux hnangv, cin-ndaangc ninh daaih liuc leiz ziangx oix mbuo zoux kuv sic. Tin-Hungh waac, Tin-Hungh njoux mbuo weic bun mbuo zoux kuv sic. Maiv gunv gorngv mbuo mv maaih buonc gong zoux yiem njoux en nyei. Njoux en naaic mbuo mv maaih buonc zoux. Mv gunv gorngv mbuo mv maaih buonc gong yiem njoux en, mv gunv gorngv mbuo zoux nyei mv haih njoux mbuo, mv baac Tin-Hungh zeix mbuo daaih weic yiem seix zaangc zoux kuv sic. Kuv sic maiv haih njoux zuiz-mienh, mv baac duqv njoux nyei zuiz-mienh, ninh mbuo duqv Giduc, caux Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, yiem seix zaangc oix zuqc zoux kuv sic. Kuv sic se dongh Tin-Hungh liuc leiz ziangx oix ninh mbuo zoux nyei kuv sic. Kuv sic se dongh Tin-Hungh nyei waac, Ziouv nyei waac, dongh Ziouv nyei za'eix mengh nyei yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou. Dieh nyungc mv baac zoux kuv sic lorqc. Mbuo buatc mienh korv-lienh oc, buatc mienh buangh zuqc kouv naanc, mbuo zoux, mbuo daaih funx naaic benx kuv sic nyei. M'deix naaic benx kuv sic lorqc. Mienh mv maaih hnaangx nyanc, mbuo bun hnaangx mienh. Mienh mv maaih wuom hopv, bun mbuo hopv wuom oc, kuv sic lorqc. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaiv kuv sic naaic, dongh Tin-Hungh nyei waac gorngv dongh benx longx nyei sic. duqv njoux, duqv caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh. Tin-Hungh oix meih mbuo zoux kuv sic zuangv Yesu Giduc hnangv mbuo baaux diuh nzung nor. Hnangv 1 Yo^han Sou 2 zaang 6 yiemc nor, se gorngv mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, Yesu hnangv haaix nor zoux, meih mbuo yaac hnangv wuov nor zoux. Naaiv kuv sic oc, zoux dongh Yesu zoux nyei, zuotc Yesu nyei nyungc, zuangv Yesu nyei nyungc. Tin-Hungh Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc hnangv Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 13 nor, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc yiem meih mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun meih mbuo maaih hnyouv yaac maaih banh zeic ei jienv ninh longx nyei za'eix zoux kuv sic dongh naaiv oc. Zoux kuv sic naaic mbuo zuqc bun Singx Lingh gunv jienv mbuo. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh zanc-zanc gunv jienv mbuo oc, bun Tin-Hungh zoux gong, bun Singx Lingh zoux gong tong taux mbuo nyei maengc. Kuv sic hnangv naaiv oc. Zoux kuv sic se benx mbiuv gorngv taux gorngv mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh, mbuo maaih Singx Lingh nyei biouv oc. Kuv sic naaic benx ziangh Singx Lingh nyei biouv. Zoux kuv sic bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Ging-Sou ninh gorngv, njoux en se mv zeiz hiuv taux Tin-Hungh, mv baac hiuv Yesu, caux Yesu juangc maengc ziangh. Duqv caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh yiem seix zaangc zoux kuv sic, bun Tin-Hungh zoux kuv sic tong taux mbuo nyei maengc. Eix leiz naaic hnangv nor. Ih hnoi mbuo hoqc nyei Baulo ninh gorngv yiem E^fe^so Sou 2 zaang 1 yiemc taux 10 yiemc ninh gorngv, ninh gorngv taux zinh ndaangc nyei maengc. Mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc mbuo hnangv nor mbuo hiuv duqv nyei. Ih zanc ninh gorngv taux ih zanc nyei maengc dongh mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei maengc hnangv haaix nor. Liuz Baulo gorngv taux ih zanc mbuo nyei maengc hnangv nor liuz nor, ninh gorngv mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Liuz ninh gorngv taux nqa'haav hingv maengc oc, mbuo duqv nangh daaih. Liuz Baulo gorngv mbuo weic Tin-Hungh nyei en mbuo duqv njoux liuz, mbuo zuqc zoux kuv sic yiem naaiv seix zaangc zuov taux Yesu daaih. Mbuo zuqc jangx jienv oc, mbuo duqv njoux. Tin-Hungh njoux mbuo, mbuo nyei njoux en naaic, Tin-Hungh njoux mbuo yiem zuiz. Hnangv naaic ninh yiem mbuo zuiz cuotv daaih naaic, mbuo mv haih nzuonx baamz zuiz. Tin-Hungh njoux mbuo weic bun mbuo hiuv duqv gorngv weic ninh hnamv mbuo, ninh zoux hnamv nyei gorn. Hnangv naaic mbuo mv daan gorngv mbuo aengx hnamv nzuonx ninh, mbuo yaac hnamv dongh ninh hnamv nyei. Tin-Hungh njoux mbuo weic bun mbuo haih duqv ziangh maengc. Mv zeiz ziangh weic ganh, mv baac mbuo duqv ziangh maengc, yietc liuz nyei maengc, ziangh buangv nyei maengc naaiv baamh gen, ziangh yietc liuz maengc yiem tin-dorngh. Mbuo ziangh mbuo nyei maengc, zengc njiec nyei maengc naaic, ziangh weic Ziouv. Tin-Hungh ninh njoux mbuo weic bun mbuo mv daan gorngv duqv ziangh maengc hnangv, duqv caux ninh yietc liuz yiem tin-dorngh. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo gengh maaih lamh hnamv maaih lamh kaux dorngx, mbuo mangc mv duqv taux norm dorngx oc. Lengc jeiv dongh mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc nyei sic naaiv baamh gen naaic, Tin-Hungh njoux mbuo, ninh ceix sienx fim bun mbuo oc, sienx ninh. Naaiv naaic ninh nyei en. Sienx fim zungv Tin-Hungh nyei en. Mbuo haih sienx ninh naaic yaac ninh nyei en. Mbuo duqv njoux naaic yaac ninh nyei en. Yietc zungv naaic Yesu Giduc ganh zoux daaih. Mbuo zuiz-mienh mbuo mv maaih haaix nyungc yiem njoux en nyei. Mv baac duqv njoux nyei mienh, duqv Tin-Hungh njoux nyei mienh, mbuo haih zoux kuv sic, haih liuc leiz ziangx mbuo zoux dongh doix-diuc Ging-Sou. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv mbuo hnangv naaiv zoux, biux mengh gorngv mbuo sienx ninh, mbuo ziangh weic ninh, ziangh ei jienv ninh. Naaiv mbuo buatc gengh hungh hec bun mbuo nyei, mbuo duqv nangh daaih, duqv ziangh jienv njoux en naaic bun mbuo nangh daaih weic Yesu Giduc. Mbuo jangx jienv ih hnoi mbuo yiem naaiv duqv 25 hnyangx. Tin-Hungh nyei en gengh longx gorx bun mbuo. 25 hnyangx mbuo duqv juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, juangc jienv fu-sux, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, bun kuv fienx gormx lungh ndiev. Tin-Hungh ninh gengh longx gorx bun mbuo mv fungc aqv. Ziouv nyei en naaic gengh hlo haic. Ninh gengh ziepc zuoqv nyei bun mbuo. Mbuo yaac buatc cing nyei oc, ninh nyei buoz hnangv haaix nor goux jienv mbuo, hnangv nor dorh jienv mbuo, yienx jienv mbuo, ken jienv mbuo. Mbuo yiem naaiv duqv 25 hnyangx nyei naaic, mbuo buatc nqaengc buatc cing nyei Tin-Hungh nyei zoux nyei gong. Weic naaiv yietc zungv oc, ninh duqv njang-laangc, bun ninh duqv zipv. Zinh ndaangc mbuo duqv Janx nyei jiu-baang oc, mbuo buatc taux oc, ninh nyei wuov faanx caengx jienv mbuo. Mv deix 25 hnyangx naaiv ninh mbuo nyei faanx caengx jienv tengx jienv mbuo. Janx nyei jiu-baang oc, ninh mbuo nzie jienv mbuo maaih ziex nyungc nyei, mbuo bangc kaux ninh mbuo. Bangc kaux ninh mbuo caux jienv dorh mbuo nyei fu'jueiv, bangc kaux ninh mbuo nongc ninh mbuo nyei sou, hungh jaa sou ziex nyungc, mbuo bangc taux ninh mbuo, ninh mbuo faanx gengh caengx jienv ninh mbuo. Mv baac Janx nyei jiu-baang ninh mbuo guon oc, ninh mbuo maaic dorngx. Weic zuqc ninh mbuo hnangv nor zoux daaih, maaih diuc yaac longx nyei, tengx duqv mbuo, tengx fongv mbuo nyei jiu-baang, fongv mbuo nyei norm jiu-baang oc, bun mbuo haih fingv jiez daaih, haih nyie jiez daaih, haih jiez gorn haih souv wuonv. Se gorngv mienh zanc-zanc baav jienv meih nor, meih mv hiuv duqv meih gengh haaix wuonv. Mv baac gorngv mienh bungx guangc mienh, meih ganh zuqc souv nor, deix baav meih ganh hiuv duqv gorngv meih haih wuonv fai mv wuonv. Bun mbuo zoux nyei, bun mbuo jiez gorn zoux hungh jaa nyei sou, bun mbuo jiez gorn maaiz mbuo ganh nyei insurance, jiez gorn maaiz mbuo ganh nyei license. Zoux ziex nyungc nyei oc, mbuo haih, mv daan naaiv oc, mbuo jiez gorn haih lorz dorngx daaih suiv, weic zuqc ninh mbuo maaiz dorngx oc. Hnangv nor, liuz mv deix ziex nyungc nyei jiex daaih, yie mbuo jiu-baang nyei gong-mienh, borng-buoz mienh, div hungh jaa nyei, div mbuo jiu-baang nyei hungh jaa nyei mienh naaic, ninh mbuo haaix dauh hiuv duqv muonc nyei oc. Yie mbuo weic zuqc yie mbuo zanc-zanc jiu tong nyei, mv baac mbuo jiu-baang maaih mienh camv nyei, maaih deix mbuo mv hiuv duqv muonc. Hnangv naaiv yie dorh norm qangx daaih porv muonc nyei mbuox mbuo. Mv deix 25 hnyangx jiex daaih nor oc, hnangv yie gorngv nor, gengh zinh ndaangc mbuo jiez gorn naaic nor, weic zuqc mbuo hiuv duqv Janx longx nyei lorz dorngx naaic, mbuo yaac mienh gauh zoqc lorz dorngx gauh hungh hec. Mv baac ih zanc oc, mbuo lorz dorngx naaic mv zeiz gauh hnangv zinh ndaangc hungh hec. Mv baac yie laengz zingh haic jiu-baang oc, mbuo bungx hnyouv, mbuo jiu-baang mienh mbuo bungx hnyouv, mbuo yaac daux gaux weic yie mbuo, weic jiu-baang nyei gong-mienh, weic borng-buoz mienh, weic caux div jiu-baang nyei hungh jaa nyei mienh. Ninh mbuo gengh mv dingh liouh nyei juangc jienv daux gaux, bangc Tin-Hungh, ninh mbuo yaac jouh Tin-Hungh. Mv daan hnangv, ninh mbuo yaac juangc jienv buangh Janx la'haaix, juangc jienv mingh caangh laangh, juangc jienv tov Tin-Hungh dorh ninh mbuo jauv. Tin-Hungh gengh longx haic bun taux ninh mbuo. Maaih ziex norm dorngx oc, ninh mbuo koi hnyouv daaih. Haaix norm dorngx yie mbuo mingh naaic taux ninh mbuo yaac koi hnyouv nyei. Mv baac ninh mbuo yietc norm dorngx, ninh mbuo Janx nyei dorngx yietc norm dorngx gorngv ninh mbuo maaih yietc nyungc jauv. Liuz wuov zuqc hnoi weic zuqc maaih camv norm dorngx koi jauv daaih zoux bun yie mbuo nyei gong aengx gauh aqc faaux mingh. Mv baac yie mbuo yaac zieqv duqv nyei oc, hnangv Baulo gorngv nor. Baulo yaac gorngv, hnangv Bide yaac gorngv oc, mbuox taux yie ganh nyei gorqv-zeic maengc, jiu-baang nyei gong-mienh se tengx ba'gi yungh domh Ziouv Yesu Giduc goux ba'gi yungh. Yie oix zuqc buangv hnyouv goux, yaac zuqc bungx hnyouv nyei goux, yaac zuqc mv daan gorngv buangv hnyouv goux hnangv, mv baac zuqc buangv hnyouv nyei zoux. Oix zuqc tengx domh ba'gi yungh Ziouv Yesu Giduc zoux gong, dorh ba'gi yungh mingh miev nyiemz nyei dorngx, dorh mingh wuom sienc nyei ndoqc hlen, bun ba'gi yungh oc, ninh haih duqv miev nyiemz nyei nyanc, haih dorh ba'gi yungh mingh dongh dorngx dongh ninh mbuo gengh haih maaih wuom sienc nyei dorngx. Dorh Ziouv nyei waac daaih oc, bun qangx daaih hnangv oc, bun ba'gi yungh. Yiem naaiv 25 hnyangx mbuo duqv dorh Ziouv nyei waac daaih, mv daan gorngv mborqv njaaux daaih goux daaih yungz ba'gi yungh nyei lingh wuonh yiem mbuo nyei jiu-baang. Yie oix gorngv mbuox mbuo ih hnoi oc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei. Yiem mbuo lorz duqv dorngx, lorz lauh nyei, mbuo buatc taux Janx nyei gorngv hnangv, yie mbuo lorz ziex norm ziex norm dorngx mv baac yie oix gorngv mbuox mbuo, naaiv 25 hnyangx, mbuo yiem naaiv ih hnoi duqv 25 hnyangx, mbuo yaac doix jienv ih hnoi oc, mbuo yaac lorz duqv dorngx daaih. Mbuo lorz duqv dorngx daaih oc. Yie oix porv mengh mbuox mbuo gorngv, hnangv haaix nor yie mbuo hnangv nor ginv, yie mbuo hnangv nor longc haaix nyungc cih cunx ndorqc gorngv dongh norm dorngx yie mbuo ginv mingh dongh norm dorngx. Yie mbuo juangc jienv daux gaux camv nyei, oix bangc Tin-Hungh ken yie mbuo nyei jauv oc, weic zuqc yie mbuo oix dorh, hnangv yie gorngv nor, dorh mingh dongh miev nyiemz nyei dorngx. Yie mbuo gengh juangc jienv daux gaux, juangc jienv jiu tong, juangc jienv ziex nyungc nyei. Liuz mv daan hnangv mbuo jiu-baang maaih ziex dauh daux gaux weic yie mbuo, mbuo hnyouv ndaauv oc. Liuz nor, yie mbuo tov Tin-Hungh dorh jauv yie mbuo, ken yie mbuo jauv, bun yie mbuo haih dorh jiu-baang mingh haih yiem duqv horpc dorngx. Jiu-baang naaic, hiuv duqv gorngv jiu-baang naaic mv zeiz dorngx oc. Yie mbuo hiuv duqv naaic nyei, jiu-baang naaic sienx Yesu mienh mv zeiz dorngx, mv baac jiu-baang mienh naaic, ninh mbuo yietc guanh mienh naaic, ninh mbuo zuqc gapv zunv oix zuqc lorz dorngx nyei. Mv norm dorngx naaiv zuqc dorngx dongh wuov horpc nyei bun mbuo haih mingh. Jiu-baang naaic hnangv yie gorngv nor, yie mbuo oix lorz dorngx dongh yie mbuo hiuv dingc yaac buatc nqaengc nyei gorngv naaiv Tin-Hungh zoux nyei gong. Hnangv yie gorngv nor, norm-norm dorngx yie mbuo lorz naaic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo bun nyei, mv baac maaih nyungc nyei. Mv zeiz buatc yie mbuo maaih nyungc ninh mbuo gorngv daaih nyei oc. Liuz nor mv gunv haaix nor baac ninh mbuo maaih nyei. Maaih ziex norm dorngx oc, biei biaa norm dorngx ninh gorngv ninh mbuo bun longc nyei, mv baac hnangv nor. Yiem deix caamx nor, yie mbuo gengh buatc nqaengc gorx Tin-Hungh zoux nyei gong, buatc ninh koi yie mbuo, yie mbuo gorngv yie mbuo buatc nqaengc gorx Tin-Hungh koi gaengh daaih liuz bun yie mbuo mv zuqc cai aqv. Gorngv naaic Tin-Hungh oix yie mbuo yiem norm dorngx. Hnangv nor yie mbuo se ginv. Hnangv nor yie mbuo se daaih maanc-maanc daux gaux jienv, suonc jienv daux gaux jienv oc. Mbuo naaic gaax hnangv nor naaic, mbuo hiuv duqv gorngv oc, da'yietv nyungc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem naaiv mingh naaic, mbuo mingh suiv dorngx naaic, mbuo mv haih buoqc zaangc lungh ndorm zanc aqv, weic zuqc Janx longc lungh ndorm zanc mi'aqv. Mbuo daaih zuqc longc nqa'haav aanx mi'aqv. Hnangv nor yie mbuo hiuv duqv gorngv norm-norm dorngx yie mbuo mingh naaic, yie mbuo daaih zuqc buoqc zaangc nqa'haav aanx aqv. Buoqc zaangc lungh ndorm zanc naaic weic zuqc Janx naaic ninh mbuo longc buangv nzengc aqv. Weic naaic nor yie mbuo gorngv nqa'haav aanx nyei dorngx naaic, haaix norm dorngx dongh yie mbuo mingh nyei dorngx, yie mbuo buatc nqaengc gorngv Tin-Hungh oix yie mbuo mingh nyei. Lungh ndorm naaic hnangv yie gorngv nor, maiv maaih norm jiu-baang kungx mi'aqv. Liuz yie mbuo lorz dorngx naaic, yie mbuo oix zuqc mangc, mv zeiz gorngv dorngx hnangv. Mv zeiz kungx mbuo mangc dorngx hnangv, mangc dongh gauh jienv jiex dorngx nyei dorngx. Haaix nyungc gauh jienv jiex dorngx nyei dorngx dongh yie mbuo mangc dorngx naaiv orqc? Yie bun mbuo mangc biaa nyungc dongh yie mbuo cih cunx ndorqc yie mangc taux orqc, bun yie ganh nyei maengc hnangv nor. Da'yietv orqc, yie mbuo oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh dorh, oix zuqc Tin-Hungh koi, oix zuqc bun Singx Lingh dorh yie mbuo jauv. Oix zuqc hiuv duqv gorngv mv norm dorngx naaiv dongh yie mbuo mingh naaic zuqc hiuv duqv dingc gorngv naaic Tin-Hungh koi, Tin-Hungh zoux hnangv. Corc mbuo haiz maaih nyungc nqaeqv dien fai, maaih nyungc janx fai, maaih nyungc mienh fai, maaih nyungc nqaeqv jienv fai gorngv hnangv nyungc zeiv orqc, maaih norm dorngx ninh mbuo gorngv mbuo daaih naaiv yiem naaiv yie mbuo bun norm dorngx mbuo aqv. Yie bun norm dorngx mbuo longc zunv aqv, bun mbuo longc aqv, zuov baeqc baeqc bun mbuo. Mv baac maaih deix jiu-baang mienh orqc, haiz hnyouv mv henh, haiz hnyouv mv sung, haiz hnyouv mv dingc. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv naaic sortv Tin-Hungh oix mbuo nor oix yietc zungv bieqc hnyouv hnangv nor. Nor yie mbuo gengh hiuv duqv dingc, oix zuqc hiuv duqv dingc gorngv Tin-Hungh nyei domh qaqv zoux gong se bun yie mbuo hnangv nor dingc hnyouv nyei, buatc orn-lorqc nyei. Da'yietv orqc, yie mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Da'nyeic orqc, mbuo oix zuqc mangc taux sienx fim nyei gorn-ndoqv. Mbuo mingh nyei dorngx naaic mbuo zuqc mangc gaax norm dorngx naaic, norm jiu-baang naaic mbuo ei Ging-Sou sienx, ei Ging-Sou njaaux, ei Ging-Sou zoux, ei Ging-Sou ziangh nyei dorngx nyei fai. Mv zeiz gorngv haaix ndau mbuo goiv mingh nzengc ninh mbuo sienx mv sienx ei fai, mv zeiz orqc. Mbuo mangc gaax ninh mbuo sienx caux mbuo naaic zoqc zoqc fih hnangv nyei. Mv maaih yietc norm jiu-baang naaic haih gengh sienx yietc mouh yietc setv fih hnangv nzengc orqc. Mv baac zoqc zoqc caux mbuo dongh sienx fim nyei gorn-ndoqv, Janx nyei waac gorngv heuc fundamental of Christian faith, dongh sienx fim gorn-ndoqv naaic caux mbuo sienx fih hnangv nyei. Naaic benx da'nyeic nyungc cih cunx ndorqc. Da'faam nyungc cih cunx ndorqc orqc, mbuo oix zuqc mangc gaax Janx nyei jiu-baang nyei gong-mienh caux mbuo jiu tong nyei jauv naaic hnangv haaix nor. Weic zuqc mbuo longc ninh mbuo dorngx naaic mbuo zuqc hnangv nor nyei, mangc gaax ninh mbuo caux mbuo jiu tong naaic hnangv nor, mangc gaax ninh mbuo maaih hnyouv, mangc gaax ninh mbuo a'hneiv, mangc gaax ninh mbuo cau fiem, mangc gaax ninh mbuo hnamv mbuo nyei fai. Fai gorngv mbuo mingh lorz ninh mbuo dorngx, orv, ninh mbuo mv jiex eix fai ninh mbuo mv haih fungc zoux fai, mv zeiz hnangv nor. Mbuo mangc gaax ninh mbuo gengh a'hneiv nyei fai. Yie gorngv nyei waac orqc, yie gorngv nyei waac caux ninh mbuo, yie fiev nyei fienx taux ninh mbuo, yie text ninh mbuo caux ninh mbuo jiu tong, mangc gaax ninh mbuo caux mbuo nyei jiu-baang naaic hnangv haaix nor jiu tong. Ninh mbuo yaac zuqc mangc gaax norm jiu-baang naaic ninh mbuo wangc siangx nyei fai, wangc siangx yiem mienh laanh nyei fai, wangc siangx yiem zinh nyaanh nyei jauv nyei fai, wangc siangx yiem jiu tong nyei jauv nyei fai. Mbuo zuqc mangc taux norm jiu-baang nyei zingh ginx, norm jiu-baang nyei wangc siangx nyei jauv mbuo zuqc mangc taux naaic. Da'feix nyungc yie mbuo mangc taux orqc, yie mbuo zuqc mangc gaax naaic norm jiu-baang hnangv haaix nor haih ceix mbuo nyei jiu-baang. Hnangv nor ceix mbuo nyei jiu-baang, zien orqc, Tin-Hungh ninh ganh liepc mbuo nyei jiu-baang. Tin-Hungh ganh liepc mbuo nyei jiu-baang, mv baac mbuo maaih haaix nyungc orqc, norm jiu-baang naaic maaih haaix nyungc dongh ninh mbuo haih bun mbuo nyei jiu-baang gauh wangc siangx, gauh fingv deix, gauh maaih qangx hlo yiem sienx fim. Ninh mbuo maaih m'jangc dorn nyei guanh haih tengx duqv mbuo m'jangc dorn nyei fai? Maaih sieqv dorn guanh bun mbuo nyei sieqv dorn haih mingh nyei fai? Maaih mienh lunx guanh dorh mienh lunx mienh haih mingh nyei fai? Maaih fu'jueiv guanh bun fu'jueiv haih mingh nyei fai? Maaih lungh muonz zanc, maaih lungh hnoi zanc, maaih ziex norm ziangh hoc, maaih ziex nyungc daaih ninh mbuo haih tengx bun mbuo, dongh mbuo mienh haih maaih qangx, dongh oix maaih oix mingh wuov deix naaic mbuo maaih qangx haih caux jienv ninh mbuo hoqc nyei fai? Fai gorngv mbuo mingh taux hnangv mbuo mingh yiem norm baav dorngx lorqc, mbuo ganh duqv dorngx, mv baac mbuo ganh lengh lengh, mbuo ganh hnangv mv maaih yietc nyungc ga'nyiec daaih tengx mbuo, mv maaih yietc nyungc daaih nzie mbuo nor, mbuo mingh taux mbuo yiem duqv dorngx mv baac naaic mv haih tengx duqv mbuo. Nor mbuo zuqc mangc gaax norm dorngx naaic hnangv haaix nor haih ceix deix mbuo, bun mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun-faqv naaic haih caux Janx buoqc zaangc mingh wuov douc. Nqa'haav hingv naaic hnangv nor, se gorngv nyungc zeiv mbuo zuqc mingh taux norm dorngx, se gorngv mbuo gorngv, ov, heuc mbuo nyei mienh nyei fu'jueiv daaih naaiv fun-faqv, ov, mbuo mienh hnangv mv haih mingh naaic. Mv baac zorqv mbuo mingh ganh norm dorngx, mbuo gorngv, ov, naaic maaih Janx nyei, zorqv mbuo oix mingh naaic, ninh mbuo maiv dorngx jaiv sin mi'aqv. Mbuo zuqc hnamv taux naaic hnangv nor. Da'hmz nyungc orqc, mbuo oix zuqc mangc dorngx caux mangc dorngx dauh. Buoqc zaangc dorngx naaic horpc nyei fai orqc? Mbuo mangc gaax, ninh mbuo maaih dorngx horpc mbuo nyei fai? Maaih norm baav dorngx ninh mbuo maaih hnyouv gorx oix tengx mbuo, mv baac ninh mbuo mv maaih dorngx. Ninh mbuo dorngx hlo gorx fai dorngx hemx gorx fai, mv maaih dorngx horpc mbuo. Dorngx dauh naaic mbuo mv daan gorngv mangc gaax maaih dorngx horpc mbuo nyei fai orqc? Ninh mbuo maaih hnyouv bun mbuo hnangv fai? Mbuo yaac zuqc mangc gaax ninh mbuo dorngx dauh naaic mbienc bun mbuo bieqc cuotv nyei fai? Orqc, niouv cie bieqc cuotv naaic aqc nyei bun gox nyei mienh nor, yie mbuo yaac zuqc cau fiem taux mienh gox mienh, ninh mbuo niouv cie mingh go deix nyei, oix zuqc bieqc freeway nor, ninh mbuo haih hnangv nor nyei fai? Yie mbuo cau fiem taux deix ziex nyungc nyei. Liuz mangc gaax mbuo zuqc hnangv nor, mbuo mangc gaax mbuo mingh taux naaiv norm baav dorngx nor gorngv mbuo duqv longc nyei, mv baac yie mbuo zuqc, mbuo zuqc cuotv zinh nyaanh fai mbuo zuqc hnangv nor nor, mbuo zuqc mangc gaax mbuo zuqc cuotv zinh nyaanh mbuoqc haaix fai hnangv haaix nor fai? Mbuo mangc gaax ninh mbuo hnangv haaix nor caux mbuo juangc jienv longc jiu-baang nyei jaa-sic orqc. Mbuo mangc gaax, ov, mbuo daaih taux longc yie mbuo dorngx naaic, yie mbuo don yie mbuo ga'naaiv mbuo longc fai mbuo ganh zuqc longc, mbuo ganh don mbuo zuqc longc mbuo jaa-sic fai? Mbuo yaac zuqc zaah taux mv deix zungv nzengc ziex nyungc nyei. Yie mbuo dorh mv deix zungv daaih hnamv nzengc, zaah nzengc ziex nyungc orqc. Liuz yie mbuo mingh buangh yaac mangc ziex norm dorngx nyei. Norm-norm dorngx oc, hnangv yie gorngv nor, gorngv bun longc nyei, mv maaih yietc norm dorngx yie mbuo mangc naaic ninh mv bun longc. Norm-norm dorngx ninh gorngv bun longc nyei, mv baac ninh gorngv mbuo oix longc nor oix zuqc hnangv naaiv, oix zuqc hnangv wuov, zoux naaiv zoux wuov nor, yaac hnangv nor. Liuz nor yie mbuo mangc gorngv, ov, naaic deix baav mv zeiz Tin-Hungh za'eix. Meih mbuo jiu-baang, mbuo yaac gengh daux gaux weic yie mbuo, yaac bungx hnyouv jiu-baang nyei gong-mienh, borng-buoc mienh caux div jiu-baang nyei mienh, ninh mbuo gengh gapv zunv mangc nyei, gapv zunv camv nyei daaih daux gaux ziex nyungc nyei oc. Yie mbuo hiuv duqv gorngv naaiv naaic gengh jienv nyei, jienv haic nyei, bun yie mbuo manc-manc suonc jienv hnyouv longx-longx nyei bun Singx Lingh dorh jienv yie mbuo lorz. Yie mbuo dingc hnyouv yiem oc. Yie gorngv taux gorngv liuz wuov nzunc hnoi, yie ih zanc mbuo gorngv mbuo dingc hnyouv yiem, mbuo mingh wuov Little Country norm jiu-baang oc. Norm jiu-baang naaic ninh mbuo a'hneiv haic zipv mbuo. Ninh gorngv ninh mbuo a'hneiv haic zipv mbuo yiem ninh mbuo dorngx. Mbuo ganh benx mbuo ganh nyei jiu-baang oc, benx mbuo ganh nyei guanh, benx mbuo ganh jiu-baang, mv baac mbuo yiem ninh mbuo nyei dorngx. Mbuo mv zeiz caux ninh mbuo juangc benx yietc norm jiu-baang, mv baac mbuo haih bieqc caux ninh mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv jiu tong yiem ninh mbuo jiu-baang. Mbuo nyei relationship, mbuo nyei jiu tong naaic hnangv nor. Ziex hlaax nyeic jiex daaih oc, yie nyei douc waac zoux haaix nyungc ginv norm jiu-baang oc, Little Country naaiv. Ziex hlaax nyeic jiex daaih dongh Janx maaic norm dorngx oc. Zinh ndaangc maaih dauh douc doz mienh nor, ninh heuc Pastor Knight nor. Ninh heuc daaih caux yie gorngv waac. Ninh gorngv mbuox yie, mbuo lorz dorngx nor, heuc mingh lorz norm dorngx maah. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yie gorngv mbuox ninh, o, norm dorngx naaiv, yie daaih gorngv mbuox ninh, ninh gorngv, norm dorngx naaiv hnangv haaix nor, heuc mingh naaiv. Yie gorngv, o, norm jiu-baang naaic nor maaih yietc i cin laanh mienh buoqc zaangc. Yietc norm buoqc zaangc nor, ninh mbuo camv gorx, ninh mbuo zoux ziex nzunc norm zanc taux lungh muonz zanc. Yie hnamv daaih ninh mbuo mv kungx. Jiu-baang mienh ndongc naaiv camv, ninh mbuo aengx maaih Ging-Sou horqc yiem wuov norm-norm dorngx, ninh mbuo longc nzengc mv kungx yaac aav. Yie mv oix mingh nyauv ninh mbuo nor. Liuz ninh hnangv naaiv gorngv liuz mbuox yie, yie za'naaic ziangx mi'aqv. Liuz yie mv hnamv taux oc. Liuz wuov zanc hnoi nor mbuo jiez gorn lorz dongh mbuo hnamv daaih jiu-baang hnangv naaiv dorngx kungx nor. Mbuo hiuv duqv gorngv nyei janx-doic jiu-baang yiem go nyei, ninh gorngv mbuo mv maaih dorngx daaih haaix zanc mingh ninh mbuo dorngx duqv nyei. Ninh daaih hnangv nor laengz jienv nor, mbuo daaih mv zuqc nzauh taux dorngx nyei. Mbuo hiuv duqv ninh hnangv nor laengz liuz oc, mv baac nor mbuo oix lorz dorngx fatv deix yiem naaiv. Wuov nzunc hnoi nor mbuo buatc jiex daaih camv hlaax jiex daaih oc. Liuz nor wuov nzunc hnoi yie lorz oc, yie lorz ganh norm dorngx oc, lorz naaiv fatv nyei dorngx liuz, ninh mbuo gorngv ninh mbuo bun nyei, mv baac zuqc maaih naaiv, zuqc maaih naaiv, zuqc zoux naaiv zoux wuov. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Longc ziex hlaax nyeic nyei caux ninh mbuo jiu tong. Maaih deix naaic mbuo buangh liuz ninh mbuo yietc nzunc liuz, ninh mbuo zuov jienv ninh mbuo gong-mienh buangh liuz, aengx zuov hlaax liuz, aengx zuov hlaax liuz, zuov hlaax, deix baav naaic i buo hlaax nyeic mbuo se duqv buangh ninh mbuo. Maaih hnoi naaiv yie doqc Ging-Sou yiem ndau oc, doqc jienv Ging-Sou, doqc baac Ging-Sou liuz, yie hiuv duqv gorngv wuov, buatc Meiv Zou ninh caux jienv daaih doqc Ging-Sou nyei naaic nyei. Yie gorngv mbuox ninh gorngv ninh buangh zuqc Pastor Brian oc, naaic ninh mbuo dorh jiu-baang nyei mienh yiem wuov. Nor ninh mbuox ninh oc, mbuox ninh mbuox pastor daaih caux yie jiu tong nor nyei, mbuox ninh, maybe like bun yie caux ninh jiu tong nor nyei, yie oix buangh zuqc ninh. Liuz wuov nzunc hnoi nor, yie hiuv duqv gorngv pastor naaic mv kungx gorx nor, mv baac Sunday aqv dangh ninh mbuox liuz Janx hnangv. Liuz nor wuov nzunc hnoi Tuesday hnangv oc, ninh secretary call yie. Thursday hnangv oc, ninh heuc yie mingh buangh ninh yiem wuov poux, hangh poux. Liuz wuov nzunc hnoi oc, liuz yietv zueiz njiec hnangv ninh gorngv, meih hiuv duqv nyei, meih nyei doic Pastor Andrew Scott wuov. Ninh gorngv, meih doic aqv, yie mv gaengh daaih, a'hnoi yie mv gaengh daaih buangh meih. Yie korv caux ninh gorngv waac lauh nyei taux mbuo nyei jiu-baang. Yie zaah mbuo nyei jiu-baang ndaangc liuz yie daaih buangh meih. Yie gorngv, o, ok. Yie daaih dorh jienv yie sou mingh, hnamv jienv yie buangh ninh, dorh jienv yie sou mingh, mv buatc jiex da'yietv jiex nzunc oc. Dorh jienv ninh gorngv, o, yie zaah mbuo lauh nyei, mv baac Pastor Andrew taaih haic mbuo, taaih haic meih, taaih haic mbuo nyei jiu-baang. Ninh gorngv longx haic taux mbuo nyei jiu-baang. Ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv mbuox yie hnangv nor. Pastor Andrew hnangv nor gorngv mbuox ninh. Liuz wuov nzunc hnoi nor, liuz ninh hnangv nor gorngv liuz hnangv yie mbuo buangh liuz nyanc liuz hnaangx hnangv oc. Liuz yie mbuo buangh nyei ziangh hoc naaic ninh gorngv ziex nyungc lorqc, gorngv taux ninh zoux Tin-Hungh gong, zoux haengh douh nyei gong, gorngv taux yie mbuo njaaux Ging-Sou nyei jauv, buatc yie mbuo bieqc bouc nyei. Hnangv yie gorngv lorqc, yie mv buatc jiex ninh. Buatc ninh da'yietv jiex nzunc mv baac hnangv jiex yie buatc ninh lauh haic nor, buatc jiu tong bieqc bouc bieqc doic nyei. Liuz buatc zuoqc nyei oc. Liuz hnangv nor buangh liuz ninh hnangv oc, daaih gorngv mbuox liuz ninh hnangv, daaih mv gorngv nyungc, ninh mv laengz nyungc, liuz yie mbuo mingh mi'aqv. Liuz yietc norm buoqc zaangc jiex liuz oc, buatc ninh text yie, ninh fiev fienx daaih mbuox yie, ninh gorngv, o, meih maaih qangx nor, meih maaih qangx nor daaih caux yie mbuo juangc jienv yie mbuo nyei douc doz guanh wuov, yie mbuo juangc jienv jiu tong. Yie mbuo buangh yiem norm dorngx nyanc hnaangx dorngx. Aengx mingh nyanc hnaangx oc, yiem hangh poux. Mbuo daaih hiuv duqv buatc mbuo mv buatc mv caamx nor, buatc yie junc faaux camv nyei oc. Weic zuqc hnangv nor, mingh norm dorngx poux mingh caux ninh mbuo nor, ninh mbuo nyanc mbuo mv nyanc nor, mbuo gorngv jangx nyei, jangx mbuo gorngv, o, mv zeiz gorngv mbuo zanv longc nyaanh mv baac mbuo mv nyanc mbuo zueiz jienv yietc i norm ziangh hoc naaic mv haih yiem oc, ninh mbuo nyanc mbuo nyanc. So hnangv nor naaic daaih nzunc baav yietc hnoi naaic yietc norm buoqc zaangc nyanc buo nzunc aqv. Hnangv nor. So wuov nzunc nor mbuo buangh zuqc hnangv nor oc, liuz nor yie wuov hangh poux buangh liuz ninh. Liuz wuov zanc hnoi nor, naaiv yie buangh ninh da'nyeic nzunc nor, yie hnangv poux. Liuz ninh hiuv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc dorngx nyei, ninh ziouc caux yie gorngv waac, ninh gorngv mbuox yie, ninh gorngv, yie mbuo nor maaih norm dorngx nor, daaih mbuo haih yiem duqv njiec nyei mv bei. Ninh gorngv, mv baac ndaangc mbuo gorngv mingh wuov douc oc, ndaangc mbuo move forward, ndaangc mbuo gorngv mingh wuov douc, oix mbuo daaih mangc dangh maah. Oix mbuo daaih mangc daaih dorngx. Naaiv yie ziouc niouv jienv cie nzuonx oc. Yie gorngv, ov, hnangv naaiv longx haic, oix mingh mangc. Yie niouv jienv cie nzuonx taux nyei biauv hnangv. Ninh gorngv, mv baac yie bun nyei borng buoz dauh mienh caux meih jiu tong naaiv. Yie niouv jienv cie taux nyei biauv hnangv, liuz buatc dauh Pastor Chris oc, fiev fienx daaih gorngv, o, Pastor Brian gorngv heuc yie caux meih jiu tong, mbuo daaih mangc dorngx. Meih haaix zanc kungx? Yie mbuo haaix zanc kungx nor? Yie gorngv daaih oc, gorngv haaix norm dorngx kungx nor, Pastor Brian zungv hiuv, Pastor Chris gorngv mbuox yie, norm ziouc kungx aqv naaic. Yie ziouc mbuox mbuo nyei jiu-baang nyei dongh wuov borng buoz mienh dongh wuov kungx wuov deix oc, heuc mbuo liemh zeih mingh mangc aqv. So ninh mbuo, mbuo liemh zeih oc, mv daan hnangv, liemh zeih hnangv mingh mangc norm dorngx. Yie mbuo jiu-baang gong mienh dongh kungx wuov deix mingh mangc liuz oc, mangc liuz hnangv nor, mangc liuz camv nyei, ninh mbuo oix deix nyei, ninh mbuo buatc naaic. Mv baac mangc liuz doix jienv oc Thanksgiving, yaac doix jienv Christmas nyei ziangh hoc. Liuz yie mbuo oc, ninh mbuo gorngv, o, liuz Pastor Brian gorngv mbuox yie, yie mbuo mv haih buangh yie mbuo nyei elder, yie mbuo jiu-baang nyei gong-mienh, mienh gox mienh naaic, yie mbuo mv haih buangh zuov taux da'yietv norm hlaax nyieqc jomc nyei ziangh hoc yie mbuo daaih caangh laangh. Mv baac mv benx haaix nyungc, meih zuiz meih mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic sou, liuz mbuo maaih maanc zoux jienv hungh jaa nyei sou zoux jienv mingh taux naaic nor, daaih mbuo duqv, yie mbuo yaac duqv buangh mbuo. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. So taux January naaiv, mv norm hlaax nyieqc naaiv oc, liuz nor mv norm hlaax nyieqc aav lamh jomc aqv oc. Liuz nor, so Pastor Brian ninh caux ninh borng buoz mienh gorngv oc, ninh buatc ninh text mbuox yie, ninh gorngv, o, yie zuqc mingh India deic-bung, mingh njaaux dorh jiu-baang nyei mienh, dongh mbuo buangh yie mbuo nyei ziangh hoc naaic yie mv duqv yiem, mv baac yie oix buangh meih ndaangc, ndaangc yie mingh. Heuc meih daaih buangh yie duqv nyei fai nor? Duqv nyei. Aengx mingh haaix ndau? Aengx dorh yie mingh wuov norm hangh poux, aengx nyanc hnaangx dongh norm dorngx. Liuz wuov zuqc hnoi mingh taux nyanc liuz ninh gorngv mbuox yie taux ninh mbuo jiu-baang oc, ninh mbuo doqc liuz mv deix mbuo nyei jiu-baang sou, ninh mbuo oix buangh mbuo yiem wuov da'yietv hlaax 27 wuov hnoi wuov oc, oix mbuo nyei jiu-baang nyei leadership buangh ninh mbuo nyei elder. Buangh gorngv taux haaix nyungc ninh mv gorngv oc, heuc mbuo buangh naaic hnangv. Yietc gau mbuo buangh ninh mbuo buatc ninh mbuo naaic taux mbuo ziex nyungc mbuo zueiz jienv wuov. Wuov zuqc hnoi ninh gorngv heuc mbuo buangh ninh mbuo, ninh mbuo nyei jiu-baang naaic maaih 14 laanh mienh. 14 laanh ninh mbuo nyei jiu-baang nyei mienh gox fai gorngv ninh mbuo nyei gong-mienh oc. Mv deix mienh naaiv se gorngv ninh mbuo gorngv, se gorngv ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix bun mbuo longc nor, mbuo duqv longc. Ninh gorngv mv bun longc nor, mv duqv longc. Zuqc 14 dauh gorngv fih hnangv. Maaih yietc dauh gorngv mv bun longc nor, yaac mv haih duqv longc mi'aqv. Ninh mbuo nyei jiu-baang nyei leiz-fingx naaic hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnoi nor, yie mbuo gengh taux wuov da'yietv hlaax 27 wuov muonz wuov, yie mbuo mingh buangh liuz ninh mbuo. Buangh baac ninh mbuo liuz oc, yie mbuo haaix dauh ga'nziex lorqc, mbuo buangh mienh oc, mbuo zueiz jienv mbuo daaih mv nangc gorngv waac benx, mv baac caux ninh mbuo gorngv deix waac liuz, buangh baac ninh mbuo, yietv buangh baac jiez sin dauh mbuo yiem ndau mbiouh mv mbiouh nyei gorngv waac, orn-lorqc nyei haiz mbiouh mv mbiouh, haaix dauh gorngv jienv waac camv gorx. Buangh baac liuz naaic jiez sin daaih naaic mbiouh mv mbiouh nyei gorngv waac. Gengh haaix jangx maaih Singx Lingh zoux gong yiem. A'jang mbuo mv buatc jiex mv baac mbuo mv nzunc naaiv haaix jangx mbuo buatc daaih lauh haic, mbuo hiuv duqv doic daaih lauh gorx. Ninh mbuo mv baac gorngv fih hnangv, ninh mbuo buatc Singx Lingh zoux gong hnangv nor. Liuz haaix jangx mbuo hiuv duqv doic daaih lauh haic aqv. Liuz mbuo lauh haic mv buatc doic, ninh mbuo buatc daaih mbuo gengh a'hneiv gorngv gorngv waac nyungc eix leiz hnangv nor. Ninh mbuo gengh a'hneiv gorx duqv caux mbuo jiu tong, yaac maaih orn-lorqc gorx duqv caux mbuo jiu tong. Liuz yie mbuo nzuonx mi'aqv. Buangh liuz yie mbuo nzuonx mi'aqv oc. Liuz ninh mbuo gorngv ninh mbuo caangh laangh aqv. Nyei hnyouv hnamv gorngv, o, Pastor Brian naaiv yiem India, hnamv daaih nor buangh liuz ninh mbuo nor daaih mv haih siepv-siepv yie hiuv mv bei. Mv baac da'nyeic hnoi oc, Pastor Chris dongh borng ninh wuov dauh wuov oc, fiev text mbuox yie gorngv, o, meih daaih buangh yie oc. Mingh buangh yie hangh poux fai nor? Yie gorngv, hangh poux naaic wuov nzunc buangh zuqc nyanc ga'naaiv oc. Mv daan hnangv, buangh naaic aengx mbui gorngv gorngv waac muangx mv haiz. Naaic gaax yie oc, naaic gaax yie, yie naaic gaax ninh haih buangh ganh norm dorngx duqv fai, buangh ninh office duqv fai? Ninh gorngv duqv nyei nor. Njang norm jiez sin nziouv gorngv, o, mv haih duqv loh, mv haih buangh yie naaiv, zuqc buangh ganh norm dorngx. Aengx zuqc yie gorngv, haaix nor zoux haaix nyungc ni? Oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Liuz nor, wuov nzunc ninh buangh yie oc, liuz yie mbuo buangh yie wuov coffee dorngx. Ninh gorngv ninh mv hopv coffee, yie mv hopv nor, liuz yie buangh jienv wuov. Ninh gorngv mbuox yie oc, naaiv Pastor Chris nyei waac, ninh gorngv, yie mbuo buangh liuz, caux jienv ninh mbuo buangh liuz muonz, ninh mbuo juangc jienv caangh laangh, mouz laanh yietc zungv ninh mbuo nyei gong-mienh elder naaic, ninh mbuo a'hneiv nzengc, ninh mbuo nqoi hnyouv nzengc, nqoi eix nzengc, ninh mbuo buatc Singx Lingh zoux nyei gong dorh jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo a'hneiv zipv mbuo caux ninh mbuo yiem ninh mbuo dorngx. Ninh mbuo gorngv liuz wuov zanc buangh liuz ninh mbuo, ninh mbuo gorngv ninh mbuo yietc dauh yietc dauh naaic jienv ninh mbuo nyei elder mingh oc. Liuz ninh mbuo yietc zungv elder gorngv ninh mbuo a'hneiv haic. Liuz wuov zanc hnoi naaic ninh mbuo hiuv duqv hnangv nor maengx, ninh gorngv ninh hnangv nor ninh caux Pastor Brian yiem wuov India deic-bung gorngv waac, ninh gorngv, yie mbuo zuov jienv meih nzuonx daaih gorngv mbuox mienh nyei jiu-baang fai gorngv mbuox Pastor Ton fai meih oix yie hnangv nor zoux. Pastor Brian yiem India deic-bung oc, caux ninh gorngv waac mbuox ninh gorngv, o, meih oix zuqc gunv mbuox ninh aqv. Weic zuqc ninh mbuo zuov jienv naaic maaih ziex nyungc hiev haic ninh mbuo nyiex jienv, gunv mbuox ninh mbuo liuz bun ninh mbuo hnyouv heng deix, ninh mbuo nyiex nyei ga'naaiv heng deix, mbuox ninh mbuo siepv-siepv nyei, weic zuqc ninh mbuo zuov lauh haic, zuov ziex laaic lauh aqv, weic zuqc mbuo mbuoqc naaic norm jiu-baang, naaic norm jiu-baang. Daan ninh hnangv nor zoux hnangv oc. Yie gengh buatc ninh cau fiem taux haic mbuo nyei jiu-baang haic. Pastor Chris ninh gorngv, dongh mbuo buangh liuz ninh mbuo hnangv oc, ninh mbuo jiu-baang mienh gox, jiu-baang gong-mienh, Janx nyei jiu-baang naaic, ninh mbuo heuc elder, mv deix naaiv ninh mbuo dongh ninh mbuo goux jiu-baang nyei mienh, mv deix 14 dauh nor, ninh mbuo haaix dauh gengh a'hneiv gormx fungc aqv taux mbuo jiu-baang. Ninh mbuo zoux gong nyei mienh haaix dauh a'hneiv gormx oix hiuv duqv mv baac ninh mbuo mv haih gorngv mbuox weic zuqc Pastor Brian mv gaengh nzuonx. Naaiv yiem naaiv mv zeiz Singx Lingh zoux gong naaic, 14 laanh mienh, jiu-baang mienh, mv deix zungv jiu-baang mienh gox ninh mbuo buatc nzengc, caux nzengc, bieqc hnyouv nzengc oc. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong naaic, nda'haaix maaih dauh gorngv nyei oc, weic zuqc haaix nyungc oc, weic zuqc yie mbuo buangh ziex norm jiu-baang. Maaih nduoh dauh jiu-baang nyei gong-mienh fai oc, mienh gox mienh, maaih biaa juqv dauh naaic ninh mbuo gengh a'hneiv gorx yie mbuo mv fungc aqv. Mv baac maaih dauh nda'haaix gorngv waac daaih mv nangc nda'haaix a'hneiv oc. Ninh nor, yie mbuo mangc taux yie mbuo nqaeqv taux naaiv naaic maaih nyungc nqaeqv jienv nyei. Dongh yie mbuo mingh wuov deix mienh naaic yie mbuo buatc nyei nyei. Mbuo mv deix jiu-baang mbuo mv hiuv nor yie gorngv muonc mbuox mbuo hnangv nor. Ninh nor maaih 14 dauh ninh mbuo gengh jorm hnyouv, ninh mbuo buangv hnyouv, ninh mbuo a'hneiv gorx, mv maaih haaix nyungc dangv jienv ninh mbuo, ninh mbuo gorngv ninh mbuo gengh naaiv naaic gengh mbuoqc horngh nyei sic. Bun cing yie hiuv duqv gorngv naaiv Tin-Hungh koi nqoi mv norm dorngx bun mbuo mingh aqv. Yie ziouc a'hneiv gorx gorngv mbuox Pastor Chris gorngv zeiz aqv, dongh norm dorngx yie mbuo mingh aqv. Yie hnangv nor gorngv mbuox baac ninh hnangv, liuz yie daaux nqaang nzuonx daaih hnangv, yie zungv mv maaih ziangh hoc mbuox haaix dauh mienh aqv. Yie daaux nqaang nzuonx daaih mbuox nzengc wuov deix jiu-baang dongh ninh mbuo laengz heuc bun mbuo nongc nyei mienh jiu-baang. Ninh mbuo zuov jienv mbuo nyei mv baac ninh mbuo bun mbuo nongc nyei. Mv baac ninh mbuo gorngv zuqc zoux naaiv, zuqc zoux naaiv naaic, yie nzuonx mingh mbuox ninh mbuo, fiev fienx mbuox ninh mbuo gorngv, yie mbuo lorz duqv dorngx daaih, yie mbuo mv nongc naaic. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc yie mv oix bun ninh mbuo haiz yiem dieh norm dorngx mienh haiz daaih gorngv, o, ninh mbuo gorngv ninh mbuo laengz jienv bun yie mbuo nongc mv baac yie mbuo mv mbuox ninh mbuo ndaangc liuz, ninh mbuo haiz ganh norm dorngx gorngv yie mbuo lorz duqv dorngx mi'aqv. Yie mbuox ninh mbuo, yie buangh ninh mbuo zunh doz mienh weic zuqc hnangv nor zoux naaic bun mbuo, weic zuqc mungv faix naaic mbuo hnangv nor zoux naaiv benx jiu tong nyei jauv orqc hnangv nor. Liuz, weic zuqc hiuv duqv gorngv oc, yie ziouc a'hneiv gorx, mv daan hnangv, yie ziouc a'hneiv gorx. Liuz, yie gorngv mbuox ninh, yie mbuo dingc mingh naaic aqv, dingc mingh naaic aqv. Liuz nor, liuz ninh gorngv mbuox yie, mv zuqc nzauh. Yie mbuo lorz siang-don bun mbuo, yie mbuo lorz ga'naaiv ndiux nqa'haav nqaang bun mbuo mangc. Yiem naaiv mingh orqc, i ziex caamx naaiv mbuo maaih ziangh hoc mbuo zorc jienv deix mingh. Ninh mbuo gorngv daaih naaic hnangv yie gorngv nor, zoux nyei hnyouv daaih hnangv jangx siang nzengc orqc. M'daaih hnangv mbuo buatc nyei orqc, mbuo buangh zuqc mienh da'yietv jiex nzunc hnangv nor. Hnangv naaic yie se daaih gorngv mbuox mbuo orqc. Naaic mbuo, yie gorngv mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en nyei, yie gorngv, weic zuqc haaix nyungc ih hnoi yie se daaih mbuox mbuo yietc zungv jiu-baang mienh? Weic zuqc yie mbuo oix zuov jienv Janx nyei jiu-baang mbuox Janx ndaangc liuz se daaih mbuox, weic zuqc Pastor Brian a'hmuangx kov taux daaih hnangv. A'hmuangx kov taux daaih ninh mv gaengh duqv mbuox ninh mbuo jiu-baang nyei, ninh mbuo gong-mienh, ninh mbuo elder gorngv nongc mbuo mingh aqv orqc. Mv baac ninh mv gaengh taux biauv, ninh mv gaengh maaih qangx mbuox ninh mbuo jiu-baang. Mbuo mv oix gorngv ninh mbuo haiz gorngv, o, mbuo nyei jiu-baang sing gorngv ninh mbuo, mbuo duqv mingh mi'aqv. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo jiu-baang mienh. Mbuo zuqc mbuo taaih mbuo tongx nimc ninh mbuo nyei. Liuz ndaangc wuov muonz orqc, ninh gorngv ninh nzuonx aqv nor. Liuz yie hmuangx nzengc orqc, liuz yie haiz nyei phone gorx zieqc daaih, yie dorh nyei phone haiz nyei zieqc daaih, yie mangc youh ninh niaa nor. Yie zorqv daaih ninh gorngv, o, naaic gaax yie nongx fai? Ninh gorngv, yie tov zuiz oc, yie call meih hmuangx haic. Yie gorngv, mv hmuangx lorqc, mv hmuangx, mv hmuangx. Ninh gorngv, hnyouv ninh gorngv, o, yie yiem India deic-bung, yie nzuonx aqv. Mv baac yie nzuonx, mv baac yie oix gorngv joux waac mbuox meih hnangv. Yie oix mbuox meih gorngv yie caux yie mbuo jiu-baang nyei mienh gox elder orqc, ninh mbuo douc doz mienh, ninh mbuo jiu-baang gong-mienh gorngv liuz aqv. Ninh gengh a'hneiv haic. Oix mbuo orqc, ih hnoi mbuo nyei 25 hnyangx naaiv, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en goux mbuo duqv 25 hnyangx. Mbuo mv maaih dorngx yiem naaiv, mv baac Tin-Hungh aengx liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo aengx mingh wuov douc orqc. Naaiv hiuv duqv yiem ih hnoi aengx doix jienv gorngv mbuo mingh ganh norm dorngx. Oix bun mbuo nyei jiu-baang hiuv duqv naaiv. Oix mbuox mbuo jiu-baang gorngv ninh cau fiem taux mbuo, ninh hnamv mbuo mienh nyei. Haaix gorngv buangh i ziex nzunc hnangv. Ninh hnangv naaic, mv maaih yietc laanh mienh douc doz mienh orqc, yiem mbuo nyei laangz naaiv orqc, cuotv liuz deix baav yie mingh taux ninh mbuo dorngx buangh ninh mbuo orqc. Yie mingh taux ninh mbuo dorngx buangh ninh mbuo, mv baac ninh mbuo bun ninh mbuo nyei borng-buoz mienh fai bun ninh mbuo secretary daaih buangh yie hnangv. Ninh mbuo dongh bieiv wuov dauh zungv daaih buangh yie hnangv nor. Mv baac mv dauh naaiv orqc, ninh mingh taux ganh norm guoqv mingh. Ninh mbuo jiu-baang naaic orqc, hnangv yie gorngv nor, yietc norm buoqc zaangc nor, yietc i cin mienh mingh buoqc zaangc orqc. Mv baac ninh zorqv ziangh hoc daaih yiem ganh norm guoqv mv baac heuc daaih yie. Mv daan hnangv, ndorm yie jiez sin daaih, yie mbenc jienv daaih hoqc nzung nor, yie mbuo zoux ziangx nzengc aqv. Yie mbuo daaih loh, zuqc daaih doix ziangh hoc nyei, hietc norm ziangh hoc nor, mbenc jienv daaih liuz haih buatc nyei phone, buatc haiz nyei phone dongz dongz mangc orqc. Aengx ninh fiev fienx daaih ninh gorngv mbuox yie orqc, yie taux biauv daaih, a'hmuangx taux daaih. Ih hnoi orqc mbuo duqv juangc jienv mbuox mbuo jiu-baang, meih mbuox mienh nyei jiu-baang, yie mbuox Janx nyei jiu-baang gorngv, Tin-Hungh hnangv nor koi nqoi gaengh daaih bun mbuo nyei jiu-baang haih duqv juangc jienv dorngx longc buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaic benx ninh mbuo nyei a'hneiv orqc, ninh mbuo gengh a'hneiv gorx, mbuo yaac a'hneiv gorx, weic zuqc ninh mbuo haiz taux mbuo duqv 25 hnyangx. Yie gorngv naaic gaax wuov deix jiu-baang nyei gong-mienh orqc, Dieh norm dorngx naaic ninh mbuo naaic nzengc, mbuo nyei reference, ninh mbuo haaix nyungc baac ninh mbuo call mingh naaic nzengc, ninh mbuo zaah ziex nyungc naaic taux ziex nyungc. Norm jiu-baang ninh mbuo gorngv, meih mbuo yiem naaic duqv 25 hnyangx naaic, yie mbuo hiuv duqv mbuo nyei sienx fim nyei. Mbuo oc, mv daan gorngv mbuo dorh duqv ninh mbuo 25 hnyangx naaic, yie mbuo hiuv duqv mbuo nyei mv zuqc longc mbuo nyei reference, mv zuqc call mingh mbuo reference, mv zuqc zoux haaix nyungc. Yie mbuo sienx mbuo zoux nyei, ninh mbuo ndongc naaiv bungx hnyouv mbuo nyei hnangv nor. Yie se daaih gorngv hiuv duqv naaic Tin-Hungh norm baav dorngx yie mbuo mingh taux haaix dauh zunh doz mienh yie hiuv duqv ninh mbuo naaic nzengc. Naaic gaax yie mbuo hnangv nor, naaic gaax mbuo jiu-baang hnangv nor, ndongc haaix go yiem wuov ndiev Tennessee, yiem wuov jiex ziex norm dorngx oc, yiem wuov ndiev South Carolina ninh mbuo call mingh naaic nzengc, zaah taux mbuo nyei jiu-baang. Mv baac norm jiu-baang ninh gorngv, yie mbuo bungx hnyouv mbuo weic zuqc mbuo yiem daaih naaic 25 hnyangx. Ninh mbuo naaic taux gorngv mbuo buoqc zaangc mbuo njaaux naaic hnangv nor njaaux, ninh mbuo hiuv duqv naaic. Yie daaih gorngv mengh mbuo hnangv nor njaaux yiem mbuo jiu-baang. Ih hnoi hnangv yie gorngv nor, weic mbuo ih hnoi mbuox mbuo naaic weic zuqc mbuo caux jienv Janx dongh jauv hnangv. Naaiv benx a'hneiv nyei sic. Mv zeiz gorngv hnangv haaix nor. Ih hnoi mbuo mbenc jienv oc, hnangv yie gorngv nor, mbuo mbenc jienv, mbuo mbuox mbuo naaic weic zuqc Janx nyei jiu-baang norm ziangh hoc ninh mbuo yaac mbuox ninh mbuo nyei jiu-baang caux jienv. Nor ninh mbuo hnangv yie gorngv nor, mbuo weic zuqc mbuo taaih ninh mbuo daaih. Nor ninh mbuo ndongc haaix gorngv mbuox ninh mbuo, mbuox mbuo gorngv mbuo nqa'haav aanx mingh longc ninh mbuo dorngx. Se gorngv mbuo mangc taux naaiv, hnangv yie gorngv nor, yie mbuo mangc taux norm dorngx nyei mv baac Pastor Brian naaiv, hnangv yie gorngv nor, hnangv yie gorngv mbuo nor, mbuo lorz dorngx naaic, mbuo mv zeiz gorngv mbuo kungx lorz dorngx nyei dorngx hnangv, mbuo longc ziex nyungc nyei. Pastor Brian naaic, hnangv yie gorngv nor, yiem India deic-bung, ninh mv gaengh nzuonx ninh yaac call daaih cau fiem taux. Taux daaih ndorm buoqc zaangc hnangv ninh yaac cau fiem taux. Yie buatc ganh nyungc nyei oc. Yie jangx taux ninh, yie jangx taux Pastor Blue. Wuov zanc mbuo taux dauh Pastor Blue naaic gengh cau fiem taux mbuo nyei. Haaix nyungc cau fiem taux? Mbuo naaic taux sung gorqv, mbuo maaih deix gorngv mbuo longc dorngx aeqv, bun longc aqv. Aeqv, mbuo fongc horc hnangv nor, mbuo ganh yie mbuo hnangv nor aqv. Haaix nyungc baac weic zuqc ninh oix buatc Tin-Hungh zoux nyei gong. Mbuo buatc taux ninh gorngv ninh mbuo jiu-baang gong-mienh a'hneiv haic, ninh yaac a'hneiv haic. Hnangv yie gorngv, yie gengh a'hneiv gorngv duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv liouc njiec taux orqc. Ih hnoi 25 hnyangx. Yiem 25 hnyangx naaiv mbuo yaac duqv dorngx daaih gorngv mbuo haih mingh. Mv zeiz duqv dorngx mingh hnangv, mv baac duqv dorngx mingh dongh Janx a'hneiv mbuo nyei nyei. Janx a'hneiv mbuo naaic, mbuo gengh a'hneiv gorngv mingh orqc. Yiem ganh norm guoqv orqc, mbuo buatc taux ninh nzuonx ninh zungv cau fiem taux mbuo. Hnangv naaic nor mbuo yiem fatv deix nor mbuo cau fiem nyei. Haaix dauh zunh doz mienh baac yie fiev fienx bun ninh mbuo nor, text mbuo naaic deix baav naaic, maaih norm jiu-baang nor, yie gorngv mbuox ninh mbuo, yie mbuo mv longc mbuo dorngx aqv. Mbuo bun mv baac yie mbuo mv longc, laengz zingh aqv. Laengz zingh mbuo hnyouv ndaauv caux yie mbuo jiu tong hnangv nor. Yie fiev liuz duqv buo hnoi aqv orqc. Mv baac ninh mbuo zunh doz mienh corc mv gaengh dau yie. Mv baac mv dauh naaiv nor, yie fiev baac nor, nzunc baav naaic ninh gorngv waac yiem ninh phone, ninh gorngv, yie niouv jienv cie nyei, daaih dingh yie daaih mbuox meih nor. Hnangv nor mv baac ninh niouv jienv cie, mv baac ninh gorngv ninh nyei waac daaih an jienv orqc. Text hnangv nor bun mbuo. Bun yie ganh nor, yie mv zuqc cai, yie mv maaih dorngx cai gorngv Tin-Hungh koi gaengh koi norm dorngx daaih bun mbuo mingh. Yie buatc Tin-Hungh zoux nyei gong, naaiv se dongh mbuo, hnangv gorngv mbuo longc nyei dorngx naaic zieqv jienv nyei orqc. Yie nyei hnyouv naaic, Janx nyei waac gorngv duqv confirmation, duqv dingc weic zuqc yie buatc Tin-Hungh zoux nyei gong. Yie buatc mv norm dorngx Little Country nyei, ninh mbuo benx hlo nyei jiu-baang, mienh camv gorx nyei jiu-baang. Mv baac buatc Janx ninh mbuo cau fiem taux mbuo faix nyei jiu-baang, mbuo nyei jiu-baang mienh ninh mbuo zoux nyei sic. Ninh mbuo gorngv mbuo yiem ninh mbuo dorngx, don mv zuqc dorh mingh. Mbuo mv zuqc dorh yietc nyungc, ninh mbuo mv oix mbuo dorh yietc nyungc. Longc nzengc ninh mbuo nyei ga'naaiv, longc ninh mbuo jaa-sic nzengc. Mv daan hnangv ninh gorngv TV nqa'haav nqaang, yie gorngv mbuo mv maaih ga'naaiv ndiux nqa'haav nqaang, yie mbuo baaux nzung yie mbuo zuqc longc. Ninh gorngv mv benx nyungc, yie mbuo maaiz norm, yie mbuo watv ziangx mi'aqv. Zuov taux Pastor Brian gorngv liuz waac nor, yie mbuo se haih jiez gorn. Mv zeiz yie mbuo jiez gorn, dauh mienh naaic gaax yie mbuo zoux nyungc zoux naaic, yie mbuo mv haih gorngv mbuox ninh mbuo hnangv. Ninh hnangv nor gorngv orqc. So ninh mbuo tongx nimc naaic hnangv nor. Ninh mbuo gorngv orqc, mbuo mv zuqc dorh haaix nyungc mingh ninh mbuo dorngx naaic zungv benx fuqv. Ninh mbuo nyungc-nyungc ninh mbuo maaih nzoih nzengc, ninh mbuo liuc leiz weic mbuo. Naaic yaac benx fuqv. Ih jaax hnoi mbuo lorz mv duqv dorngx hnangv nor. Mbuo lorz dorngx naaic, ninh gorngv mbuo zuqc dorh naaiv, mbuo zuqc zoux naaiv zoux wuov, zuqc siou naaiv siou wuov, ninh gorngv mbuo mv zuqc zoux naaic, ninh mbuo zoux nzengc. Naaic gengh Tin-Hungh fuqv hnangv. Mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv orqc, haih dingc haaix zanc haih mbenc ziangx suiv orqc. Yie hnamv daaih nor mbuo maaih deix mbuo naaic taux gorngv, o, haaix zanc mbuo haih suiv nor. Yie mv hiuv duqv gorngv 3 hlaax jiemc fai 4 hlaax. Yie hnamv jienv gorngv nyei hnyouv hnamv gorngv nor, 4 hlaax da'yietv norm buoqc zaangc nor, mv baac yie mv hiuv duqv gorngv naaic benx Easter. Easter naaic ninh mbuo mv kungx gorngv mv fungc aqv. Naaiv nor, yie mv hiuv duqv gorngv 3 hlaax jiemc fai 4 hlaax dongh 12 norm hnoi fai mbuo haih suiv orqc, liuz mv hiuv duqv dingc liuz nor, mangc gaax haaix zanc ninh mbuo zoux ziangx liuz, haaix zanc ninh mbuo zoux ziangx liuz nor, mbuo haih set up deix ga'naaiv zoux deix finx, haaix ninh gorngv ninh mbuo zuqc dorh ziex nyungc finx, zoux ziex nyungc nyei. Mbuo zoux ziangx liuz, yie mbuo mingh hoqc nzunc i nzunc liuz, mangc gaax yie mbuo baaux nzung haih zoux duqv mingh nyei fai, mangc gaax mienh hoqc PowerPoint, hoqc wuov ninh mbuo nyei ziux nyei ga'naaiv, ziex nyungc hoqc computer ga'naaiv, mbuo zuqc maaih mienh ziex dauh tengx jienv hoqc zoux deix. Zorqv mbuo haih hoqc zoux duqv mingh liuz, mbuo haih zoux duqv hoqc seix camv nzunc deix liuz nor, mbuo maaih daaih mbienc nor, mbuo yiem naaiv nor, mbuo yietv suiv mingh taux wuov nor, mbuo daaih mv piatv haaix nyungc aqv. Hnangv yie gorngv nor, nyei mauv nor yie oix hnangv nor nyei, mv baac mbuo mv gaengh hiuv duqv dingc. Liuz mbuo zuqc bangc kaux Pastor Brian mbuo zuqc, yie gorngv mbuox ninh mbuo oc, da'yietv jiex norm buoqc zaangc mingh taux naaiv, mbuo oix Pastor Brian daaih tengx mbuo zunh doz. Ninh nor yie faan ninh nyei doz, liuz oix ninh mbuo jiu-baang mienh gox daaih caux jienv mbuo laengz zingh Tin-Hungh, caux ninh mbuo jiu tong hnangv nor bun ninh mbuo buatc taux mbuo nyei jiu-baang liuz, yaac bun mbuo haih caux ninh mbuo jiu tong nyei. Naaic naaic gengh benx longx nyei, maaih ziex nyungc yie oix hnangv nor oc. Liuz nor mbuo mangc gaax hnangv norm ziangh hoc ninh mbuo kungx, liuz hnangv norm ziangh hoc gauh mbienc deix bun mbuo haih suiv mingh hnangv nor. Hnangv yie gorngv nor, yie naaiv mingh yietc i hlaax nyieqc naaic, mbuo gengh maaih ziex nyungc gong camv nyei zoux nyei. Maaih camv nyungc hungh jaa sou yie mbuo zuqc zoux nyei, zuqc liuc leiz zoux mv gaengh ziangx oc. Maaih deix hungh jaa sou zoux mv gaengh ziangx. Mv daan gorngv mbuo zuqc mbenc mbuo mingh nyei dorngx, mbuo yaac maaih ziex nyungc yiem naaiv yiem njiec mbuo zuqc liuc leiz mv deix dongh mbuo maaih zengc nyei ga'naaiv oc. Liuz jiu-baang mbuo yaac zuqc daux gaux jienv, yaac mbuo zuqc zoux hnyouv ndaauv nzie jienv yie mbuo oc. Nzutc baav naaic maaih ziex nyungc zuqc yienc, ziex nyungc zuqc tiuv nyei oc. Liuz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Liuz mbuo mv gaengh, hnangv yie gorngv nor, mbuo gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Yaac nyungc-nyungc dongh ninh zoux nyei gengh, hnangv yie gorngv nor, gengh nqaengc gorx, gengh buatc mbuoqc horngh nyei. Nyei hnyouv nor yie dingc mi'aqv oc, daaih mv maaih dorngx gorngv weic zuqc yie buatc Tin-Hungh zoux nyei gong. Tin-Hungh zoux nyei gong gengh mbuoqc horngh nyei. Zinh ndaangc mbuo daaih naaiv buatc hnangv nor, ih zanc mingh naaic yaac gengh mbuoqc horngh. Yie buangh ziex norm jiu-baang, yie naaiv yie gorngv, yiem naaiv naaiv norm-norm jiu-baang dongh ninh mbuo ei Ging-Sou jiu-baang yiem mbuo nyei laangz naaic, ninh mbuo zunh doz Janx naaic yie hiuv duqv nyei. Yie buangh ninh mbuo nyei fai caux ninh mbuo jiu tong nyei, maaih deix naaic mbuo mv hiuv duqv hnangv, mv baac yie hiuv duqv caux ninh mbuo nyei oc. Deix baav ninh mbuo caux mbuo sienx mv nangc fih hnangv, mv baac mbuo caux ninh mbuo jiu tong nyei, buatc hiuv duqv ninh mbuo nyei. Mv baac yie buangh camv nyei, mv baac mv buangh zuqc jiu-baang dongh ninh mbuo maaih hnyouv hnangv nor oc, nzie taux mbuo, cau fiem taux mbuo. Liuz nor wuov nzunc hnoi naaiv maaih nyungc mbuo gorngv, mv norm jiu-baang naaiv hnangv nor tengx duqv mbuo nyei oc, ninh mbuo. Next Saturday oc, next Saturday ninh mbuo maaih m'jangc dorn nyei, yietc hlaax nyieqc maaih nzunc yietc zungv m'jangc dorn yiem ninh mbuo jiu-baang oc. Ninh mbuo heuc ninh mbuo uix sin uix lingh wuonh nyei hnaangx nor. Ninh mbuo zuqc juangc jienv nyanc, juangc jienv doqc Ging-Sou, uix sin uix lingh wuonh. Mbuo uix sin uix lingh wuonh. Next Saturday, 2 hlaax da'cietv wuov hnoi oc, yie oix mbuo yietc zungv m'jangc dorn nyei mienh yiem mbuo jiu-baang oc. Mbuo mingh taux ninh mbuo jiu-baang siec norm, yiem ninh mbuo dorngx naaic siec norm mingh mangc. Da'yietv yie oix bun mbuo mingh caux jienv ninh mbuo juangc jienv hoqc, caux jienv ninh mbuo jiu tong, mv baac bun mbuo mangc, mangc gaax ninh mbuo caux mbuo jiu tong hnangv nor. Buangh zuqc yie mbuo jiu-baang nyei leadership nor, mangc gaax ninh mbuo hnangv nor. Liuz pou-tong nyei jiu-baang ninh mbuo buatc mbuo hnangv nor, yie oix mbuo mingh mangc deix, liuz bun mbuo hiuv duqv gorngv maaih dorngx nyei. Mouz laanh m'jangc dorn mienh oc, naaiv hnangv gorngv mbuo mv oix mingh, mbuo ganh ginv mingh hnangv. Oix mingh naaic mbuo maaih dorngx, m'sieqv dorn yaac maaih nyei. Nqa'haav hingv yie gorngv jienv mbuox mbuo, hnangv hnoi hnangv hnoi m'sieqv dorn maaih wuic, hnangv hnoi hnangv hnoi m'sieqv dorn maaih haaix nyungc zoux, mbuo kungx deix mbuo zorqv ziangh hoc mingh hoqc. Mv daan gorngv mbuo yiem naaiv buoqc zaangc mbuo ganh mienh, mv baac mbuo qiemx zuqc diuh nyungc hoqc zoux Janx nyei waac. Mbuo maaih ziex nyungc mbuo nyei fu'jueiv, mienh lunx wuov deix, gox wuov deix, mbuo maaih ziex nyungc maaih qangx haih mingh hoqc nyei. Yie oix maaih dorngx bun mbuo hnangv nor. Mv gunv gorngv mbuo mv zeiz caux ninh mbuo benx yietc norm jiu-baang, mv baac mbuo maaih mv deix ziex nyungc qangx bun mbuo haih caux jienv m'jangc guanh jiu tong, juangc jienv nyanc yungz sin yungz lingh wuonh nyei hnaangx. Hnangv yie gorngv mbuox, da'yietv jiex nyungc mbuo zoux dieh norm Saturday oc, 2 hlaax da'cietv wuov hnoi wuov, siec norm oc, mouz laanh m'jangc dorn nyei mienh, yie oix kuinx mbuo mingh taux oc, yie mingh nyei, mbuo mingh taux wuov juangc jienv mangc caux jienv hoqc Ging-Sou mangc gaax ninh mbuo hnangv nor. Yie gorngv nyei box mengh fienx mbuo naaiv hnangv oc. Liuz nor mbuo maaih haaix dauh maaih haaix nyungc naaic fai naaic siepv deix, liuz naaic duqv nangv deix mbuo maaih nyei fai?